Alléluia. Ur ẓriɣ ma tsellem-d ay atmaten taysetmatin. Ok. Est-ce que tsellem-d ay atmaten taysetmatin i wid i ɣ-d-ittwalin akka di lewqat-agi? Semḥet-aɣ, apparemment il y a un problème de son, ami ffɣeɣ kecmeɣ-d. Est-ce que tsellem-d ay atmaten taysetmatin? Ilha ad xemmen sin, ad nẓer d akken tsellem-d. Ur ẓriɣ ma tsellem-d ay atmaten taysetmatin, xemmet-aɣ-d kan ad nessin, ad nẓer d akken tsellem-d. Azul a Dda Brahim, Rebbi ad k-ibarek. Ur ẓriɣ ma yella tsellem-d le son, xemmet-iyi-d ad nessin. Apparemment, Yaḥi Samia, ad ak-teqqar ṣṣut yelha, donc apparemment tsellem-d. C'est bon, donc rétabli. Donc c'est un problème de, il fallait qu'ad ffɣeɣ, ami ffɣeɣ di le live, uɣaleɣ-d tikkelt nniḍen. Donc c'est un problème technique, semḥet-aɣ kan, donc c'est des choses qui arrivent. Ɛisa Twalit, 10 sur 10, Nananu, azul a wetma, azul a gma, Rebbi ad k-ibarek, Linda Yaḥi, azul, soyez bénis, akka Rebbi ad ken-ibarek akk ay atmaten taysetmatin, dqiqa kan. Alléluia. Ad nvérifier kan kra n leḥwayeǧ, ad nkumaṣi ay atmaten taysetmatin. Azul fell-awen, Ḥamid, azul fell-ak, a gma Nadia, azul fell-am, Ḥamid Braham, azul fell-awen, Rebbi ad k-ibarek, ulac, ẓriɣ ma yella tsellem-d, xemmet-iyi-d ad nessin, ma yella ṣṣut, ma tsellem-d. Ẓriɣ ara est-ce que le son il a été, il est rétabli, xaṭi, ma yuɣal-d, ulac ṣṣut. Est-ce que tsellem-d, donc Nadia teqqar-d ulac ṣṣut. Ẓriɣ ma yella tsellem-d ay atmaten taysetmatin. Kra qqaren-iyi-d ulac ṣṣut, ur ẓriɣ ara. Yella ṣṣut normalement tura. Donc, ur ẓriɣ ma tsellem-d, très bien, ad nkumaṣit. Rebbi ad ken-ibarek. Akka, ɛeslama-nwen akk ay atmaten taysetmatin. Alléluia, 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 alléluia. Ur ẓriɣ ma yella tsellem-d ay atmaten taysetmatin, seg waqila yella un problème technique, ur ẓriɣ ara. Tsellem-iyi-d ay atmaten taysetmatin? Zeɛma tsellem-iyi-d ay atmaten taysetmatin, donc yelha ad xemmen sin, ad nẓer d akken, Azul a Nwara, azul fell-am a wetma. Ma yella tsellem-iyi-d, xedmet-iyi-d un signe. Mulud, 10 sur 10, azul fell-ak a Mulud, Rebbi ad k-ibarek. Ḥamid, tanemmirt, 10 sur 10. Tanemmirt-nwen, axaṭer akkagi tɛawnem-iyi-d. Des fois ilaq ad vérifier akken nniḍen autrement. Tanemmirt-nwen. Ɛziz, azul fell-ak a Ɛziz, Rebbi ad k-ibarek, yelha a gma Muḥend, tanemmirt. Ma yella il n'est pas saturé, ini-d kan Ɛziz, neɣ a gma aytmaten, neɣ d Mulud, ma yella yelha le son, il n'est pas saturé, ma ilaq ad s-sneqseɣ, init-iyi-d, axaṭer yelha i d-tinim, ma yella il n'est pas saturé. Alléluia, tura yuɣal-d ṣṣut, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Donc, ad nkumaṣi. Alléluia, alléluia. Donc, ɛeslama-nwen. Kkes ṣṣut dinna. Alléluia, alléluia. Ḥafiḍa, azul fell-am, azul fell-am a wetma, Rebbi ad kem-ibarek, sslam n Lmasiḥ ula d kemmini. Mulud Ɛezzug, azul fell-awen, akka, azul fell-awen. Azul a gma, Rebbi ad k-ibarek. Ɛeslama-nwen akk aytmaten, ad nkumaṣi bla leɛḍil, si leɛḍil. Akka, ad nruḥ, ad nkumaṣi, ad nerret lewqat-agi gar ifassen n Sidi Rebbi. Akka, vraiment, d netta ad d-isersen afus-is, iruḥ ṣṣut. Alléluia, alléluia. Est-ce que tsellem-d aytmaten taysetmatin, gma Mulud yenna-d iruḥ ṣṣut, est-ce que tsellem-d? Donc, gma Mulud, ur ẓriɣ ma tsellem-d, tenna-d iruḥ ṣṣut, ur ẓriɣ ara nekki dagi vérifier, yetteffɣen ṣṣut. Donc, yella ṣṣut a gma Mulud. Donc, Smeḥt-aɣ kan aytmaten, donc llan des problèmes techniques ass-agi-nni, on va essayer de, le son, ṣṣut. Donc ass-agi yella yid-i akked-i. I tekkseḍ-as la caméra, cɛel la caméra. Est-ce que tsellem-d ay atmaten taysetmatin? Nuɣal-d ar ɣur-wen, ur ẓriɣ ara, parce que y a un problème de connexion, donc ur ẓriɣ ara ayen akka sagi-nni. Zeɛma tsellem-d ay atmaten taysetmatin, xedmet-iyi-d un signe ad ẓreɣ d akken tsellem-d, parce que j'ai un problème de connexion. Ad nkumaṣi mebla leɛḍil, akka. Kkes abibeṛ-nni-inek, ad tettbineḍ. Aql-i en live, a Racid, xeddem les manières-nni-inek, leɛnaya ur ttbehdil ara. Alléluia, alléluia. Zeɛma tsellem-d ay atmaten taysetmatin? Ur ẓriɣ ara, est-ce que le problème? Zeɛma tsellem très bien le son, on entend très bien. Ad nkumaṣi ay atmaten taysetmatin, akka ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi aḥnin, nerra-n gar ifassen-ik le live n wass-agi. A Baba Ṛebbi, d kečč ad d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef tmeddit-agi. Ayen akk yellan technique, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, tikwal, a Sidi Ṛebbi, mačči sɣur-neɣ, mais ça nous dépasse, mais a Baba Ṛebbi, neẓẓull-ak-in deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad d-tḥejbeḍ le live n wass-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, nessutur ṛṛeḥma-k, nessutur tazmert-ik, a Baba Ṛebbi, ay Ameɣlal, d kečč ara ibarken akk lewqat-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Bɣiɣ kan sɛeddi un temps de louange, ad nkumaṣi ay atmaten taysetmatin. Alléluia, alléluia. Tusa-d tafat seg igenni, tenfeḍ ṭṭlam yezgan ɣef allen. Ziɣ d imednuben i lkulli, siwa Ṛebbi i izeddigen. Tusa-d tafat seg igenni, tenfeḍ ṭṭlam yezgan ɣef allen. Ziɣ d imednuben i lkulli, siwa Ṛebbi i izeddigen. Terra-d asirem i lɣaci, d Lmasiḥ i ɣ-d-ilulen. Leslak n Sidi Ṛebbi, ass-agi i ɣ-d-iẓuren. Sidna Ɛisa, Mmi-s n Ṛebbi, netta yeɣleb ddunit. Ɣer igenwan mi yuli, yefka-yaɣ-d talalit. Sidna Ɛisa, Mmi-s n Ṛebbi, netta yeɣleb ddunit. Ɣer igenwan mi yuli, yefka-yaɣ-d talalit. i taggara n txelqit. D sseɛd n win ur nugi lesra n tukci tgeldit-ik. Tusa-d tafat seg igenni, tenfeḍ ṭṭlam yezgan ɣef allen, ziɣ d imednuben lkulli, siwa Ṛebbi i izeddigen. Terra-d asirem i lɣaci, d Lmasiḥ i ɣ-d-ilulen. Leslak n Sidi Ṛebbi, ass-agi i ɣ-d-iẓuren. Asmi ara d-yas yawi, d lweqt ur nebni ara, ddunit merra ad twali, yewweḍ-d lweqt n tmegra. Asmi ara d-yas yawi, d lweqt ur nebni ara, ddunit merra twali, yewweḍ-d lweqt n tmegra. Igenwan d leqwaɛi ad fnun i merra. Awal n Sidi Ṛebbi ad yeqqim i lebda. Tusa-d tafat seg igenni, tenfeḍ ṭṭlam yezgan ɣef allen, ziɣ d imednuben lkulli, siwa Ṛebbi i izeddigen. Tusa-d tafat seg igenni, tenfeḍ ṭṭlam yezgan ɣef allen, ziɣ d imednuben lkulli, siwa Ṛebbi i izeddigen. Terra-d asirem i lɣaci, d Lmasiḥ i ɣ-d-ilulen. Leslak n Sidi Ṛebbi, ass-agi i ɣ-d-iẓuren. Sidi Ṛebbi, tanemmirt imi d kečč i ɣ-d-iẓuren s Ṛṛuḥ-ik. Sidi Ṛebbi, s mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ, terziḍ-d ar ɣur-neɣ. Tanemmirt ay Ameɣlal imi d kečč i ɣ-iselken. Halleluya! A Yasuɛ Lmasiḥ, nebɣa ad k-neḍfer, nebɣa ad k-nefk lḥayat-nneɣ, tudert-nneɣ merra d ayla-k a Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya! I kečč ul-iw, tudert-iw. Kečč ul-iw, tudert-iw. I kečč ul-iw, tudert-iw, Ɛisa agellid-iw, Ɛisa agellid-iw. I kečč ul-iw, tudert-iw, Ɛisa agellid-iw, Ɛisa agellid-iw. Aql-iyi tteddu deffir-k, tteddu deffir-k. Aql-iyi tteddu deffir-k, Ɛisa agellid-iw, Ɛisa agellid-iw. إليك قلبي وحياتي، يسوع ملكي، يسوع ملكي. إليك قلبي وحياتي، يسوع ملكي، يسوع ملكي. إنني أمشي وراءك، أمشي وراءك. إنني أمشي وراءك، يسوع ملكي، يسوع ملكي. I kečč ul-iw, tudert-iw, Yasuɛ agellid-iw, Yasuɛ agellid-iw. I kečč ul-iw, tudert-iw, Yasuɛ agellid-iw, Yasuɛ agellid-iw. Alléluia, ay Ameɣlal, tanemmirt. I kečč ul-iw, tudert-iw, ay Ameɣlal. D kečč i d agellid-iw. Ad k-fkeɣ akk, ad k-muddeɣ akk lḥayat-iw, ay Yasuɛ Lmasiḥ. Aql-aɣ nleḥḥu deffir-k, ay Ameɣlal. D kečč i d tazmert-nneɣ. D kečč i d lǧehd-nneɣ, ay Ameɣlal. Bénissez le Seigneur, tous serviteurs du Seigneur, qui vous tenez dans la maison de Dieu durant les heures de la nuit. Bénissez le Seigneur, vous tous serviteurs du Seigneur, qui vous tenez dans la maison de Dieu durant les heures de la nuit. Levez vos mains, levez vos mains vers Celui qui fait le ciel et la terre. Que le Seigneur soit béni de Sion, lui qui fait le ciel et la terre. Ḥemdet Sidi Ṛebbi, kunwi iqeddacen-is, i d-innejmaɛen s lferḥ deg uxxam-is, din ttɛawazen merra. Ḥemdet Sidi Ṛebbi, kunwi iqeddacen-is, i d-innejmaɛen s lferḥ deg uxxam-is, din ttɛawazen merra. Refdet ɣur-s ifassen, ḥemdet Sidi Ṛebbi, yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi, xelqen lqaɛa d igenwan. Yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi, xelqen lqaɛa d igenwan. Ḥemdet Sidi Ṛebbi, kunwi iqeddacen-is, i d-innejmaɛen s lferḥ deg uxxam-is, din ttɛawazen merra. Rekinya mama mama sai. O yerra masanda brino shtoko rama mavain. Sidi Ṛebbi ad ittubarek yisem-ik. Nusa-d i wakken ad k-neɛbed tameddit-agi, ay Ameɣlal. Acḥal meqqreḍ, acḥal tcebḥeḍ, a Sidi. A Baba Ṛebbi, ad ittwabarek yisem-ik di tlemmast-nneɣ. Isem-ik ad yali sennig yismawen. Ḥemdet Sidi Ṛebbi, kunwi iqeddacen-is, i d-innejmaɛen s lferḥ deg uxxam-is, din ttɛawazen merra. Ḥemdet Sidi Ṛebbi, kunwi iqeddacen-is, i d-innejmaɛen s lferḥ deg uxxam-is, din ttɛawazen merra. Halleluya, halleluya. Baba Ṛebbi, ad yettwabarek yisem-ik. Baba Ṛebbi, tanemmirt. Tanemmirt ɣef ṛṛeḥma-k, tanemmirt ɣef leɛnaya-k, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, acḥal telhiḍ, acḥal tfazeḍ. Baba Ṛebbi, meqqreḍ di ccbaḥa-inek, di lehhu-inek, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, ccan lakked lɛaḍima, a Sidi, i kečč weḥd-k, tamanegt i kečč weḥd-k. Ay Ameɣlal, halleluya, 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 halleluya. Ɛeslama-nwen akk ay atmaten taysetmatin, lbaraka n Umeɣlal, Sidi Ṛebbi, ɣef yal yiwen d yal yiwet. Donc, tanemmirt-nwen akk i wid i d-ikecmen. Akka, surfet-aɣ kan ass-agi, llan kra les problèmes techniques. Donc, tanemmirt-nwen, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka, lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-akent, fell-awen. Akka, tanemmirt-nwen. Akka, tanemmirt i Racid yewwin di lewqat, akka, nesɛedda vraiment des temps de louange ack-iten. Akka, fazen lewqat n leḥmadi akked Sidna Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, tura akka ad nɛeddi ɣer wawal n Sidi Ṛebbi, vraiment, ad nesɛeddi un temps n wawal n Sidi Ṛebbi, i wakken Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-imeslay. A Baba Ṛebbi ḥnin, rriɣ-ak-in gar ifassen-ik, awal-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, tameddit-agi. Ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef wawal-ik ara d-nsel, awal-ik, a Sidi Ṛebbi, akken d-yenna Dawed, d taftilt zdat iḍarren-iw. D awal-ik, a Baba Ṛebbi, i ɣ-ittaken afud, d awal-ik i ɣ-d-ittaken tazmert. D kečč ara ibarken, a Baba Ṛebbi, lewqat-agi ara nesɛeddi, ama d awal-ik, vraiment, zzerriɛa n wawal-ik ara d-iffɣen seg yimi-w, ad tili d lbaraka i waytmaten d taysetmatin, a Sidi Ṛebbi, ad yili d aseǧhed, d afud, d tazmert, a Sidi Ṛebbi, i waytmaten-inu, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ i tmeddit-agi. Alléluia, alléluia. Mreḥba yes-wen akk aytmaten taysetmatin. Encore une fois, mreḥba yes-wen, tanemmirt-nwen. Akka mi d-tkecmem, mi tellam yid-neɣ. Donc, di lewqat-agi, diɣen aussi, n wawal n Sidi Ṛebbi, bɣiɣ akka, ayen akka d-rriɣ, d-yerra Sidi Ṛebbi deg wul-iw. Qqareɣ-as ad neḥrez lmeṣbaḥ yellan daxel-nneɣ. Akka, entretenir le chandelier qui est en nous. Akka, Sidi Ṛebbi yessawel-aɣ-id ay atmaten taysetmatin, i wakken lmeṣbaḥ-agi, i wakken le chandelier-agi yellan akka deg-neɣ, akka ur ixetti ara. Akka Sidi Ṛebbi yebɣa taftilt-nni, neɣ taftilt-nni ireqqen deg-k, tacemmaɛt-nni ireqqen deg-k, neɣ Ṛṛuḥ Lqudus-nni yellan deg-k, tazmert-nni n Sidi Ṛebbi yellan deg-k, tilti n Sidi Ṛebbi ur txetti ara, mi yebɣa dima ad tecɛel akka, am winat-agi, lmeṣbaḥ-agi d-nettwali akka, nesɛa-t akka zik di tmurt n Leqbayel, neqqar-as lmeṣbaḥ. Donc, mi ara nmuqel tteswira-agi n lmeṣbaḥ, nezmer ad nwali, il est composé de, d amḍiq akka, yesɛa sebɛa, zik n wat Isṛayil, ssexdamen-t akka deg ufakan n Sidi Ṛebbi, neɣ deg umkan akka, lɛibada akka, anda lǧameɛ, neɣ deg uqiḍun n Sidi Ṛebbi, di tazwara, ifka-yas-t-id Sidi Ṛebbi, l'origine akka di Musa, aqiḍun n temlilit, am i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, amek ara yexdem aqiḍun n temlilit, ifka-yas-d akk ttewṣifat akka ara yexdem, akka amḍiq anda ara ttemlilen akked Sidi Ṛebbi, akked wegdud n Sidi Ṛebbi. Ifka-yas-id diɣen aussi, yenna-yas ad tceɛleḍ akka, ad yili lmeṣbaḥ akka s berra, ifka-d même lmeṣbaḥ-nni, neɣ le chandelier-nni, yenna-yas ilaq ad txedmeḍ s winat, s zzit, meɛna zzit-agi mačči d menwala, meɛna d yiwen n zzit akka iqedsen, zeddigen, yenna-yas i wakken ad yecɛel ṣṣbeḥ tameddit. Ad d-nwali tiseddarin-agi deg wawal n Sidi Ṛebbi, sɛant azal-nsent ay atmaten, d ayen i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi deg At Lwi neɣ Lévitique 24, chapitre 1, chapitre 24, versets 1 à 4. L'Éternel parla à Moïse et dit : Ordonne aux enfants d'Israël de t'apporter pour le chandelier de l'huile pure d'olive concassée, afin d'entretenir les lampes continuellement. Dans le verset 3 à 4, c'est en dehors du voile qui est devant le témoignage, dans la tente d'assignation, qu'Aaron la préparera pour que les lampes brûlent continuellement du soir au matin en présence de l'Éternel. C'est une loi perpétuelle pour vos descendants. Il arrangera les lampes sur le chandelier d'or pur pour qu'elles brûlent. Ẓer acu s-yenna Sidi Ṛebbi i Musa deg At Lwi 24, taseddart tis 1 ar tis 4, Ameɣlal ihdeṛ-d i Musa, yenna-yas: Efk lameṛ i wat Isṛayil akked wid ad d-awin lmeṣbaḥ d zzit n uzemmur yeṣfan, ukin waman i wakken ad ilint teftilin ceɛlent i dayem, i s-yenna Sidi Ṛebbi i Musa, deg uqiḍun n temlilit berra n leḥjab i yeffren, asenduq n cchada neɣ lemɛahda ara yettheggi Harun tiftilin-nni i wakken ad ttaɣent dayem neɣ ad ceɛlent dayem zdat n Umeɣlal si temdint alamma, si tmeddit alamma yuli wass. D lqanun ara yeqqimen i dayem i tarwa-nwen. Ini-as ad theggiḍ tiftilin-nni n lmeṣbaḥ d ddheb yeṣfan, akka, i wakken ad ilint daymen ceɛlent zdat n Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Nezmer ad t-id-nɣer akka i wid i ɣ-d-iṭṭafaren akka, llan si des arabophones neɣ wid yeqqaren, di Lawiyin 24, الآية 1 إلى 4: وقال الرب لموسى: وص بني إسرائيل أن يقدموا إليك زيت زيتون مرضوض نقي للضوء لإيقاد السرج دائما خارج حجاب شهادة في خيمة الاجتماع، يرتبها هارون من المساء إلى الصباح أمام الرب دائما، فريضة دهرية في أجيالكم على المنارة الطاهرة، يرتب السرج أمام الرب دائما. Amen, halleluya, ad d-nini amin i wawal n Sidi Ṛebbi. Twalam akka d acu i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, yenna-yas ad d-tawiḍ akka lmeṣbaḥ, akka ad yili s berra, akka n tqiḍun n temlilit, yenna-yas ad ireqq ṣṣbeḥ, d acu, lmeṣbaḥ-nni neɣ le chandelier, yenna-yas ad yili s zzit-nni, zzit-nni pur, d azedgan, axaṭer dagi, yenna-yas i wakken ṣṣbeḥ alamma d tameddit, d'ailleurs, le chandelier-nni ad yeqqim s berra, ur ixetti ara. Akka, donc, zzit-nni ad s-yettak akka tazmert i le chandelier-nni neɣ i lmeṣbaḥ-nni. Diɣen zzit-nni, il est pur parce que ad tafeḍ yettwaxdem s la matière zeddigen aṭas, aṭas, i wakken ur d-yettak ara diɣen rriḥa, ur d-yettak ara diɣen, ur yesduxxun ara. Donc, i wakken ad d-yettak taftilt, axaṭer zzit-nni yelha, yeṣfa, i wakken ad d-yettak tacemmaɛt-nni, mi ara tecɛel taftilt-nni ad tili teṣfa, d taftilt zeddigen akka, ur tettwaliḍ ara flou neɣ d tawraɣt, ad tili bleu, une flamme bleue, akkenni teǧhed. C'est très important. Ɣef wayagi i s-d-yenna Sidi Ṛebbi i Musa ad txedmeḍ le chandelier-agi neɣ lmeṣbaḥ-agi. Sidi Ṛebbi, a gma, a wetma, yebɣa le chandelier-agi yellan deg-k, taftilt-nni yellan deg-k, yellan deg-m, yebɣa Sidi Ṛebbi, tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, tqebleḍ-t di lḥayat-ik, yebɣa ad icɛel taftilt-agi ur txetti ara ṣṣbeḥ meddi. Akka, yebɣa taftilt-nni yellan daxel-ik, tazmert-nni n Sidi Ṛebbi yellan deg-k, Ṛṛuḥ Lqudus yellan deg-k, akka ur ixetti ara, axaṭer zemreɣ akka s testehziya-inu, akka ma stehzayeɣ, ma ur xeddmeɣ ara ayen d-iqqar Sidi Ṛebbi, ma yella ur ttidireɣ ara tudert n ṣṣfa, yezmer le chandelier-nni neɣ taftilt-nni yellan sdaxel-iw, akka ad tesduxxun, akka yezmer ad d-afeɣ tudert-inu tesduxxun, tettḍeggir-d akka, ur teṣfa ara teftilt-nni. I tikwal Ṛebbi yessawel-aɣ-id i wakken ad nili d nekkni i d lefnar, inak d kenwi i d tafat n ddunit. Acḥal n tikkal tafat-nni yellan deg-neɣ akka ur d-tettbin ara, neɣ txuṣ, neɣ ur zeddiget ara, neɣ ur teṣfa ara, la flamme-nni ur telli ara bleue, c'est parce que tesduxxun. Axaṭer ayen ur nettidir ara ahat leqdasa, ahat ur nettidir ara akken yebɣa Sidi Ṛebbi, ahat ur s-nettaɣ ara i wawal n Sidi Ṛebbi, ur nettɣimi ara di la présence de Dieu. Axaṭer dinna, di tɣimit n Sidi Ṛebbi, ma ur tesseḥzaneḍ ara ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, di la présence de Dieu, mi ara teqqimeḍ di Sidi Ṛebbi, taftilt-nni-inek ad tecɛel dima. Ṛebbi yebɣa taftilt-agi neɣ aytmaten taysetmatin ad tecɛel i lebda, alamma d ass n tuɣalin, alamma d asmi ara tessufɣeḍ tarwiḥt-ik akka di lqaɛa, ahat ass n tuɣalin n Yasuɛ Lmasiḥ, taftilt-nni ad tt-id-yaf lḥal dima tecɛel ur txetti ara. Ad nwali d acu i d la signification neɣ d acu i d lmeɛna le chandelier, nniɣ-d, zik yella lmeṣbaḥ-agi-nni, akka i t-id-tettwalim. Donc lmeṣbaḥ-agi, ayen umi neqqar lmeṣbaḥ neɣ le chandelier i s-qqaren s trumit, yesɛa sebɛa imukan anda ttɣimant tcemmaɛin-nni. Donc ad nwali la signification le chandelier di Lɛehd Aqdim akked di Lɛehd Ajdid. Yettmettil le chandelier, aytmaten, la présence de Dieu et sa lumière. Yettmettil d ayen i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi di Exode 25:31 ar tiseddart tis 40. Yenna-yas-id Sidi Ṛebbi, d acu i d lmeɛna le chandelier-agi? Tettmettil la présence de Dieu. Yettmettil tiltin n Sidi Ṛebbi akked tafat-ines. Akka, le chandelier, il y a la signification n teftilt-agi-nni. Yebɣa Sidi Ṛebbi la présence de Dieu, le chandelier i tudert-ik, taftilt-nni yellan i tudert-ik, la présence de Dieu di tudert-ik, yebɣa ad tecɛel dima, akka ad tili d tin iceɛlen, d tin mačči d tin isduxxunen. Acḥal n tikkal, ay atmaten, taysetmatin, nniɣ-t-id, acḥal n tikkal taftilt-nni i yellan deg-neɣ, i yellan di Yasuɛ Lmasiḥ, la présence-nni de Dieu, elle est étouffée. Akka deg-neɣ, ahat ur d-tettbin ara tezmert-nni, ahat taftilt-nni texsi. Acuɣer? Axaṭer yezmer lḥal ad yili d ddnub, yezmer lḥal ur ttɣimaɣ ara la présence de Dieu, cemma cemma ad d-afeɣ ahat stehzaɣ i tudert-iw n ṛṛuḥ, ur ɣɣareɣ ara awal n Sidi Ṛebbi, ur ttɣimaɣ ara di la présence de Dieu, dɣa cemma cemma ad uɣaleɣ ad sduxxuneɣ, cemma cemma le chandelier-nni, ad tafeḍ tiftilin-nni, yezmer ad tt-tafeḍ tesduxxun, ad tafeḍ zzit-nni i d-tettḍeggir, ad tafeḍ taftilt-nni d tawraɣt, yezmer carrément, yezmer ad truḥ texsi. Axaṭer acuɣer, tikwal nezmer ad nesseḥzen ma yella nettidir ṣṣenf ur yelhin ara, neɣ ur yellin ara ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, ur ttidireɣ ara akken yebɣa Sidi Ṛebbi, zemreɣ ad sḥezneɣ taftilt-nni, zemreɣ ad ssexsiɣ ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, la présence de Dieu ur tettili ara di tudert-inu, Ṛebbi ur yebɣi ara annect-agi, ay atmaten, taysetmatin. D acu tettmettil diɣ le chandelier? Tettmettil le peuple d'Israël et la mission spirituelle. Yettmettil, ay atmaten, diɣ le chandelier di Lɛehd Aqdim, tettmettil agdud n wat Isṛayil akked d la mission, neɣ d acu i s-d-ifka Sidi Ṛebbi, d ayen i d-yenna di Icɛaya 42, taṣeddart tis 6, di Isaïe 42, verset 6: Moi l'Éternel, je t'ai appelé pour le salut et je te prendrai par la main, je te garderai et je t'établirai pour traiter alliance avec le peuple, pour être la lumière des nations. Alléluia. Nekk d Ameɣlal, ssawleɣ-ak-d di lḥeqq, ad k-ṭṭfeɣ afus, ad k-ḥerzeɣ, ad k-sbeddeɣ i wakken ad txedmeḍ leɛqed akked wegdud, yerna ad tiliḍ d tafat n leǧnas. Ini-as ad tiliḍ d tafat n leǧnas. أنا الرب قد دعوتك بالبر فأمسك بيدك وأحفظك وأجعلك عهدا للشعب ونور للأمم. Akka, ini-as ad k-rreɣ d agdud. Akka, yettmettil le chandelier-agi, ay atmaten, diɣen agdud n Sidi Ṛebbi, d wayen i s-d-ifka, d la mission-ines. La mission n wegdud n Sidi Ṛebbi di lqaɛa-agi-nni, di Lɛehd Aqdim i wat Isṛayil, d akken ad yili d netta i d tafat i leǧnas merra, syenna ara d-iruḥ leslak i leǧnas merra. Ass-agi diɣen, aussi, nekni yellan deg ugdud n Sidi Ṛebbi, yellan d imasiḥiyen, nettmettil aussi diɣen le chandelier-agi, d agdud n Sidi Ṛebbi diɣen aussi, yettmettil akka agdud n Sidi Ṛebbi. Ad nwali diɣen une signification, le chandelier yettmettil diɣen l'Esprit Saint, yettmettil Ṛṛuḥ Lqudus, ay atmaten, akked sebɛa n tukciwin i d-ifka deg-s, akka i d-ifka Sidi Ṛebbi di Ṛṛuḥ Lqudus-ines. Sidi Ṛebbi yefka-aɣ-id, ay atmaten, Ṛṛuḥ-is iqedsen, yefka-aɣ-id tukciwin-ines. Ad nwali d acu sebɛa-agi, d ayen i d-yenna di Icɛaya 11, taṣeddart tis 2: L'Esprit de l'Éternel reposera sur lui, l'esprit de sagesse et d'intelligence, l'esprit de conseil et de la force, l'esprit de connaissance et de crainte de l'Éternel. Alléluia. Donc, d Ṛṛuḥ n Umeɣlal ara d-yersen fell-as, d Ṛṛuḥ n lekyasa akked lefhama, d Ṛṛuḥ n ddara akked ẓẓwara, d Ṛṛuḥ n tmusni, n tugdi n Umeɣlal. Twalam, lekyasa, lefhama, ddara akked ẓẓwara, d tamusni, n tugdi, tigini akkit d lerwaḥ n Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, c'est les dons, yettmettil les dons du Saint-Esprit. Akka, le chandelier diɣen aussi yettmettil la présence de Dieu, tettmettil agdud n Ṛebbi, tettmettil Sidi Ṛebbi, tiltin n Sidi Ṛebbi, tettmettil tukciwin diɣen n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, taysetmatin. Yettmettil diɣ le chandelier, c'est le Christ, c'est la lumière du monde. Akka, d tafat n ddunit, akka, Yasuɛ Lmasiḥ, d netta i d tafat. Akka, parce que le chandelier-nni d acu ixeddem? Yettḍeggir-d tafat. Akka yettḍeggir-d tafat, tettmettil le Christ. Akka le Christ neɣ Lmasiḥ-nni yellan deg-neɣ, ay atmaten taysetmatin, d tafat, inek d kenwi, Lmasiḥ yezdeɣ deg-neɣ, nekkni diɣen nezmer ad nili d tafat i leǧnas, ay atmaten taysetmatin. Donc le chandelier yettmettil diɣ aussi, yesɛa une symbolique, c'est le Jésus-Christ, c'est la lumière du monde, di Jean 8, verset 12. Akka inek d nekki d tafat n ddunit. Donc, yettmettil diɣ le chandelier neɣ lmeṣbaḥ-agi, ay atmaten, di Lɛehd Aqdim, le lien avec le temple et le culte. D ayen icudden akka le chandelier dima di Lɛehd Aqdim, icudd ɣer akka, ɣer wass n lɛibada, ɣer la présence de Dieu. D ayen i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, yenna-yas i Musa ad txedmeḍ aqiḍun n temlilit, akka d amḍiq, akka, d'ailleurs, ad twalim Lɛehd Aqdim, At Isṛayil, dima anda yella le chandelier, yettili di lǧameɛ, akka deg umḍiq anda ɛebden Sidi Ṛebbi. Akka yettili le chandelier, donc yettmettil, c'est la présence de Dieu, c'est la lumière du, c'est le Saint-Esprit, c'est Jésus, akka d tafat n Yasuɛ Lmasiḥ, c'est la présence de Dieu, d tazmert n Sidi Ṛebbi, d tafat-nni n Lmasiḥ. Donc tagi, ilaq dima, ay atmaten taysetmatin, dima le chandelier-agi-nni yebɣa Sidi Ṛebbi dima ad yili yecɛel di lḥayat-nneɣ, di tudert-nneɣ. Halleluya, halleluya. Donc Sidi Ṛebbi, ay atmaten, akka i t-id-nniɣ, yebɣa akka keččini neɣ kemmini yellan d amasiḥi, d tamasiḥit, yebɣa ad tawiḍ le chandelier-agi, ad yecɛel le chandelier di lweqt-nni, qqaren-as deg wat Isṛayil s tɛebranit menorah. Le menorah, donc c'est le chandelier s tɛebranit, c'est le menorah. Donc c'est le symbole de la chandelier-agi neɣ lmeṣbaḥ-agi, c'est la présence de Dieu, akka la sagesse divine, d tamusni n Sidi Ṛebbi, c'est la mission du peuple de Dieu, d tukci i s-d-ifka, yettmettil diɣen aussi leqdic i s-d-ifka ugdud n Sidi Ṛebbi, akka yettmettil diɣen Yasuɛ Lmasiḥ, d tafat n ddunit. D wagi i d lmeɛna n lmeṣbaḥ-agi, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ, la symbolique du chandelier neɣ lmeṣbaḥ. Donc yettmettil la présence de Dieu, la sagesse de Dieu, yettmettil tazmert n Sidi Ṛebbi, akked leqdic neɣ i d-ifka, neɣ la mission i d-ifka i ugdud n Sidi Ṛebbi, yettmettil diɣ agdud n Sidi Ṛebbi, d leqdic i s-d-ifka. Akkagi ass-agi nekkni s tmezgida, yettmettil aussi akka Yasuɛ Lmasiḥ i yellan d tafat n ddunit merra, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, di le chandelier-nni, ay atmaten taysetmatin, yenna-yas-d Musa, yenna-yas ad yecɛel ur ixetti ara. Donc, ad d-nwali di le chandelier-agi-nni, yefka-yas-id amek ara t-ixdem. Yenna-yas le chandelier-agi i wakken ad yili yecɛel, akka nniɣ-d yella yesɛa sebɛa, akka ma zemreɣ ad d-iniɣ ifurkan akka, ttaǧǧan sufella-nsen ticemmaɛin, sebɛa. Donc, s wacu i tettmantunin i wakken ur ixetti ara le chandelier-agi, neɣ s wacu i teṭṭfen i wakken ur xettint ara teftilin-agi? Yessuter-as-id Sidi Ṛebbi, yenna-yas ad txedmeḍ zzit-nni yeṣfan, akka s zzit yeṣfan, akka d zzit, ticemmaɛin-nni sɛant zzit, d zzit yeṣfan, akka i wakken belli ad qqiment dima ceɛlent, akka ur ttfakant ara, ṣṣbeḥ tameddit, yerna zzit-nni mačči d menwala, mi d zzit yettwaqedsen. Ad nwali diɣ la signification, akka, le chandelier-agi, ilaq ad yili di tudert-nneɣ, taftilt-agi, la présence-agi de Dieu ad tili di tudert-nneɣ, diɣen tella ayen umi neqqar zzit. Akka, a gma, Sidi Ṛebbi yebɣa zzit-nni i wakken ad yili taftilt-nni yellan deg-k, i wakken la présence de Dieu yellan deg-k ad tecɛel, ur txetti ara, teḥwaǧeḍ zzit-nni, dima zzit-nni, ad t-id-nwali diɣ d zzit-agi i yettmettilen, yesɛa une symbolique diɣen, ay atmaten taysetmatin, zzit i yellan d ddhana n Sidi Ṛebbi, d Ṛṛuḥ Lqudus, nezmer ad d-nwali akka la signification n zzit. Ad d-nwali tura zzit-agi i yettaṭṭafen akka lmeṣbaḥ-agi, i wakken ur ixetti ara. Et l'huile est une source de lumière. D netta i d taɛwint akkagi, ma zemreɣ ad d-iniɣ seg-s akka d lwil-nni i d-ittḍeggiren, akka i yettaǧǧan taftilt-nni i wakken ur txetti ara. Nuḥwaǧ i tudert-nneɣ, aytmaten, tisetmatin, zzit-agi, zzit i yellan d Ṛṛuḥ Lqudus, i yellan d tazmert n Sidi Ṛebbi, ddhana n Ṛebbi i tudert-nneɣ, i wakken la flamme-nni yellan deg-neɣ, i wakken taftilt-nni i yellan deg-neɣ ur txetti ara, le chandelier-nni ur ixetti ara di lḥayat-nneɣ, aytmaten, tisetmatin. Tuḥwaǧeḍ zzit-agi di tudert-inek, a gma, a wetma. Donc, zzit diɣen yesɛa une signification. Yenna-yas Sidi Ṛebbi i Musa, yenna-yas ad txedmeḍ zzit qui est pure, neɣ zeddigen, une huile pure et de qualité spéciale. Yessuter-as-id, yenna-yas ad d-tawiḍ zzit i s ara txedmeḍ ticemmaɛin-agi neɣ lmeṣbaḥ-agi, ilaq ad yili une qualité spéciale d zzit. D'ailleurs, zzit-nni yettak-as i la flamme-nni neɣ tacemmaɛt-nni neɣ taftilt-nni mi ara tecɛel, ur tettili ara d tawraɣt. Axaṭer ma yella zzit-nni diri-t, ur zeddig ara, neɣ ur yettwaxdem ara s la matière i ilaqen, donc d acu ara yeḍrun? Ad isduxxun. Ad isduxxun, yezmer ad yexsi. À tout moment, yezmer ad yexsi. Donc, yefka-yas-id, c'est très important, aytmaten, tisetmatin, d akken tudert-nneɣ ur tesduxxun ara. Ṛebbi yebɣa ara taftilt-nni yellan deg-k, le chandelier-nni, ur ixetti ara, meɛna ad ireqq ṣṣbeḥ, tameddit, tazmert-nni n Sidi Ṛebbi dima ad tili treqqeḍ, akka tella tezmert deg-k, akka meɛna tuḥwaǧeḍ zzit-nni i yellan d Ṛṛuḥ Lqudus. Ṛṛuḥ Lqudus, ay aytmaten, tuḥwaǧeḍ tezdeg di lḥayat-inek, tuḥwaǧeḍ ṣṣfa, tezdeg ad tidireḍ la sainteté di lḥayat-inek, di tudert-inek, xaṭer ma yella txeddmeḍ ddnub, d acu ara yeḍrun? Ad tesḥezneḍ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ad tessexsiḍ Ṛṛuḥ-nni n Sidi Ṛebbi, ad tessexsiḍ tazmert-nni n Sidi Ṛebbi yellan deg-k, yellan deg-m. Alléluia. Zzit diɣen, ay aytmaten, taysetmatin, la symbolique-agi n zzit est une lumière continue devant Dieu. Yenna-yas-id i Musa, zzit-agi ad yili d, donc c'est une, de l'huile, nniɣ-t-id, l'huile est une source de lumière, akka, la lumière, c'est une lumière continue devant Dieu, tettkemmil, akka, di lweqt-nni ulac trisiti, ulac l'éclairage, ulac, d acu xeddmen? Xeddmen ticemmaɛin-agi, xeddmen lmeṣbaḥ. Donc, d acu s-rnun d zzit-agi-nni, imi qqaren, xeddmen le chandelier-agi, le menorah, le menorah, donc yeḥwaǧ zzit-agi i wakken ad yili continu, ur iḥebbes ara, aytmaten, taysetmatin. Alléluia, alléluia. Et Sidi Ṛebbi yefka-yas-id i Haṛun la mission, akka i Haṛun, akka i Musa, yenna-yas d akken d netta d lmuqeddem, d Haṛun, akka ara iɛassen ṣṣbeḥ tameddit ɣef teftilt-agi, ɣef zzit-agi, i wakken ur xettint ara tcemmaɛin-nni, i wakken diɣen ur ixetti ara akka mi ara d-ikcem wegdud n Sidi Ṛebbi. Annect-agi yettmettil la vie spirituelle, neɣ spirituellement Dieu, neɣ tiltin n Sidi Ṛebbi. D tafat i yettnewwiren akka ddunit, la présence divine deg ugdud n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yebɣa la présence-ines, ṛṛuḥ-is dima ad yili, il est actif, akka ur yettili ara d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, tikwal yezmer ad yili nesseḥzen-it, ad yili le Saint-Esprit, akka tikwal nezmer ad t-nessexsi. Donc, s wacu, ma yella, si on vit une vie de péché, c'est certainement nezmer ad nessexsi Ṛṛuḥ Lqudus di tudert-nneɣ. Donc, nezmer ad d-nwali diɣen aussi la symbolique de l'huile, yenna-k c'est un symbole du Saint-Esprit. Yettmettil diɣen l'huile-nni i yeṭṭfen, i yettaṭṭafen le chandelier, yettmettil la symbolique du Saint-Esprit. Zzit, aytmaten, taysetmatin, ad nwali dima iqeddacen n Sidi Ṛebbi, mkul mi ara dehnen akka aqeddac, ad tafeḍ smaren akka zzit. D'ailleurs, Saül, asmi idhen Dawed, akka isers, asmi isers Samuel, asmi idhen Dawed, isers akkagini, idhen-it akka s zzit. Donc, l'huile yettmettil le Saint-Esprit. akka dans la présence du Saint-Esprit di tudert umasiḥi. Donc, nuḥwaǧ le Saint-Esprit, ay atmaten taysetmatin-nneɣ, mebla Ṛṛuḥ Lqudus ur tezmir ara ad teqqim teftilt-agi. Sans le Saint-Esprit, la lumière qui est en nous, akka ur tezmir ara ad teqqim i lebda, akka yezmer ad texsi. Ma yella Ṛṛuḥ Lqudus-nni sḥezneɣ-t, ma yella ttidireɣ tudert n ddnub, ma yella ṣṣenf-nni i ttidireɣ akkenni, ur s-yeɛǧib ara i Sidi Ṛebbi, d acu ara yeḍrun? Ad yexsi Ṛṛuḥ Lqudus. Ma ulac zzit-nni, ma ulac Ṛṛuḥ Lqudus i tudert-iw, di lḥayat-inu, ur ixeddem ara, d acu ara yeḍrun? Taftilt-nni i yellan deg-i, tazmert-nni n Sidi Ṛebbi ur d-tettbin ara. Acḥal n tikkal, aṭas imasiḥiyen ad tafeḍ ulac, vraiment ur d-fkan ara lfakya, c'est parce que ahat ttidiren di ddnub, ahat ur ttɣiman ara di la présence de Dieu, ahat tikwal ur ttaǧǧan ara Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad iqdec deg wulawen-nsen, ulac tazmert-nni, ulac ddhana-nni, ulac zzit-nni i tudert-nneɣ i yellan d Ṛṛuḥ Lqudus. Nuḥwaǧ akka le Saint-Esprit dima, nuḥwaǧ-it di tudert-nneɣ, ay atmaten taysetmatin. Dans la Bible, le Saint-Esprit-agi, d netta i, l'huile, d netta i yettnurin, ma zemreɣ ad d-, netta i yesseččayen akka la flamme-nni i d-nenna akkenni, la flamme-nni yellan deg-neɣ, ay atmaten taysetmatin, taftilt-nni yellan deg-neɣ i iceɛlen, liman-nni i ireqqen deg-neɣ, i yellan deg-neɣ, ay atmaten taysetmatin, d Ṛṛuḥ Lqudus i t-iceɛlayen. Ma ulac Ṛṛuḥ Lqudus i tudert-nneɣ, ay atmaten taysetmatin, parce que Ṛṛuḥ Lqudus, ma yella truḥeḍ ad tdenbeḍ, d netta ara k-d-inin tdenbeḍ, ad k-yezzem, ad k-yawi ɣer ttuba. Ṛṛuḥ Lqudus ad k-yettwellih, akka, ma teǧǧiḍ-t ad ixdem, donc ma yella ur tesseḥzaneḍ ara, donc d acu ara yeḍrun? Taftilt-nni ad tili toujours maintenue, akka, tu vas entretenir la flamme-nni yellan deg-k. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ḥemmleɣ taseddart-agi ayen din. Ẓer acu s-yenna, dagi i d-iqqar di les Proverbes, les Proverbes, nezmer ad t-id-nwali, 24, verset 20, nezmer ad t-id-nwali 30. Akka, di les Proverbes 24, verset 30: J'ai passé près du champ d'un paresseux et près de la vigne d'un homme dépourvu de sens. Yenna-k ɛeddaɣ-d akka zdat n yiwen wergaz imestehzi, akka, ɣer yiger n yiwen, ɛeddaɣ-d deg yiger n yiwen, n yiwen yestehzayen. Donc, imagine-t-id, xaylet-d akka, d argaz akka yesɛan tibḥirt, ur ibedd ara ar tebḥirt-nni-ines. D acu ara yeḍrun? Ad tafeḍ yuli-tt unajel, ad tafeḍ yuli-tt ṛṛbiɛ, ad tafeḍ uzzu, ad tafeḍ afuzzel. Donc, tuɣal après, tettufi akk, ulac anda ara tkecmeḍ, ulac anda ara tkecmeḍ ɣer tebḥirt-nni. Donc, ini-as, ɛeddaɣ-d akka ar tebḥirt n yiwen n umestehzi, ufiɣ-t akka taferrant-nni-ines, akka ulac d acu ara twaliḍ deg-s. Yenna-k: Et voici les épines écarquoissent partout, les ronces ont couvert la face et les murs de pierre étaient écroulés. Akka, ini-as, ufiɣ-d akka ama d anajel, ama d asennan, ufiɣ-d iẓra ɣlin ɣer lqaɛa. Twalam tibḥirt, ma yella elle est abandonnée, ad tafeḍ iẓra partout, ad tafeḍ idɣaɣen ɣlin-d akk, ad tafeḍ zik tesɛa zzerb akkagi tebḥirt-nni-ines, ad tafeḍ ɣlin akk, igruj akk uɣayad-nni ɣer lqaɛa. Yenna-k: J'ai regardé attentivement et j'ai tiré instruction de ce que j'ai vu. Un peu de sommeil, un peu d'assoupissement, un peu de croiser les mains pour dormir, et la pauvreté surprendra comme un rôdeur et la disette comme un homme en armes. Yenna-k ma yestehzi yiwen, yenna-k yettuɣal yettili laẓ, iɣelli-d takawt, iɣelli-d wayen n diri. Donc, mi ara testehziḍ di tebḥirt, akka, les champs, yenna-k tibḥirt, yenna-k tettawi-d akka ayen n diri. Donc, iger-inek, ass-agi d tudert-ik, a gma, a wetma, ma yella tibḥirt-nni n wul-ik ur tt-tneɣceḍ ara, ma yella ur tbeddeḍ ara à la vie spirituelle-inek, ma yella ur teɣɣareḍ ara awal n Sidi Ṛebbi, ma yella ur tettẓallaḍ ara, ma yella ur tettɣimaḍ ara i la présence de Dieu, donc cemma cemma, le chandelier-nni yellan deg-k, taftilt-nni yellan deg-k, ad tuɣal ad texsi. Akka, yezmer ad tuɣaleḍ ad tesduxxuneḍ. Lemtel, takeṛṛust, ad d-fkeɣ un exemple d'une voiture. Akka, takeṛṛust tesɛa zzit, ay atmaten taysetmatin. Tesɛa zzit, akka ma as-texmeḍ zzit, akkagi, une voiture bien entretenue, akka, ad tafeḍ as-tettɛawadeḍ akka zzit di lweqt, la vidange, et ma yella tettbaddaḍ, c'est pour entretenir le moteur-ines. Mais ma yella xaylet-d kan akka une voiture qui n'est pas bien entretenue, ur tettbeddileḍ ara zzit-nni yellan daxel umoteur, cemma cemma ad yeɛyu umoteur-nni, d acu ara yeḍrun? Ad yuɣal ad yettḍeggir, ad d-issufeɣ ddexxan, takeṛṛust-nni ad tesduxxun. Acḥal tettwalim akka tikeṛṛusin sduxxunent, parce que yeɛya umoteur-nni, c'est parce que n'est pas bien entretenu, dayen yewweḍ lweqt anda amoteur-nni yeɛya. Donc, si lweqt, aytmaten taysetmatin, ma yella stehzayeɣ, ur beddeɣ ara ar tebḥirt-nni n wul-iw, ur neɣceɣ ara tudert-iw akka di ṛṛuḥ, akka stehzayeɣ i tudert-nni-inu n ṛṛuḥ, ahat ur ttẓallaɣ ara, ahat ur ɣɣareɣ ara awal n Sidi Ṛebbi, ahat ur ttɣimaɣ ara i la présence de Dieu, cemma cemma si lweqt, ad yuɣal taftilt-nni neɣ le chandelier-nni yellan deg-i, tafat-nni, la présence-nni yellan deg-i n Sidi Ṛebbi, ad tuɣal ad titufi, ad tuɣal ad texsi. Le Saint-Esprit, ahat peut-être ttidireɣ tudert n ddnub, ahat mergeɣ-tt, wteɣ-tt ɣer lḥiḍ, akka qqaren akkenni, wteɣ-tt di jjiḥ, i cemma cemma d acu ara yeḍrun? Le Saint-Esprit ad t-sḥezneɣ, i cemma cemma le chandelier-nni ad yexsi, tafat-nni n Lmasiḥ ad texsi. Lmasiḥ yenna-d d kunwi d tafat n ddunit. Ad yuɣal après, bien sûr, ur zmireɣ ad iliɣ am at ddunit. Akka tafat-nni n Lmasiḥ ur d-tettbin ara deg-i, imdanen ur ttwalin ara tafat-nni n Sidi Ṛebbi deg-i. Akka ur d-yettili ara quelque chose de spécial deg-i, ur d-ttbineɣ ara d amasiḥi. D ayen i iḍerrun aṭas n imasiḥiyen, malheureusement, ur d-fkan ara cchada, ur d-fkan ara udem ifazen. Akka, c'est parce que le chandelier-nni, il n'est pas bien entretenu. Nuḥwaǧ, ay aytmaten, ad nbeddel tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Nuḥwaǧ ad ncečč tarwiḥt-nneɣ s wawal n Sidi Ṛebbi. Nuḥwaǧ ad neqqim di la présence de Dieu. Nuḥwaǧ ad nɣer awal n Sidi Ṛebbi. Nuḥwaǧ akka ad nbedd, on va entretenir le chandelier qui est en nous. Taftilt-agi yellan deg-neɣ ur ilaq ara ad texsi. Ma yella testehzaḍ, ad tuɣal akka ad d-ikcem wayen n diri, akka ur ken-ɛniɣ ay atmaten taysetmatin. Yenna-yas-id i Musa Sidi Ṛebbi, diɣen le chandelier-agi neɣ zzit-agi-nni, donc c'est une responsabilité sacerdotale perpétuelle. Donc, yenna-yas de génération en génération, ad d-teqqim si tsuta, yenna-yas le chandelier-agi-nni, yenna-yas ad ixeddem akkagi si tsuta ɣer tsuta. Sidi Ṛebbi yebɣa taftilt-agi-nni ad teqqim akka, taftilt-agi-nni, tu vas la transmettre. Keččini teqqim tella teftilt-nni deg tecɛel, tu vas la transmettre i warraw-ik. Axaṭer ma yella tbeddeḍ, a wetma, ma yella tbeddeḍ, a gma, akka di tudert-ik n ṛṛuḥ, le chandelier-nni neɣ lmeṣbeḥ-nni yellan deg-k dima yecɛel, tafat-nni n Lmasiḥ tecɛel deg-k, la présence de Dieu dima tella deg-k, tilti n Sidi Ṛebbi tella deg-k, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi dima iqeddec deg-k, tella la présence de Dieu, tella ddhana n Sidi Ṛebbi fell-ak, d acu ara yeḍrun? Tu vas transmettre cette onction, mebla ccek ad teḍfer dderya-inek, mebla ccek la génération, arraw-ik mi ara d-kkren, ad d-afen, ils vont transmettre, tu vas transmettre akka le chandelier-agi-nni, ad kemmlen ula d nutni di ssira n baba-tsen, di ssira n yemma-tsen. Mais ma yella keččini en tant que parent testehzayeḍ, ma yella tudert-ik n ṛṛuḥ tekkaw, ma yella tesduxxuneḍ akka di tudert-inek, mazal le chandelier-nni yexsi di tudert-ik, taftilt-nni texsi, c'est sûr, ur tettẓallaḍ ara ahat, ur teɣɣareḍ ara awal n Sidi Ṛebbi, tu vas pas transmettre i warraw-ik. Mmi-k ad k-id-ittwali, acḥal d imasiḥiyen, aṭas i ssneɣ akka d imasiḥiyen, tellement ur bedden ara imawlan-nsen, ur ttẓallan ara, baba-tsen ur yettẓalla ara, ur ibedd ara, ur yeɣɣar awal n Sidi Ṛebbi, cemma cemma dderya-nni uɣalen ɣer le monde, ur s-teqqareḍ ara akk d imasiḥiyen akk, uɣalen am at ddunit xeddmen, ur s-teqqareḍ ara d tawacult tamasiḥit. Acuɣer? C'est parce que le parent-nni, neɣ tameṭṭut-nni, neɣ ababat-nni, il n'a pas transmis akka le chandelier-nni, taftilt-nni, i warraw-is neɣ zzit-nni, ilaq ad ireq dima, taftilt-nni ad treq di lḥayat-ines, ad tt-yawi daɣen ula d dderya-ines. Ṛebbi yessawel-aɣ-id mačči kan i nekni, i tudert-nneɣ, le chandelier-agi ad yili dima yecɛel, mais diɣen on va le transmettre akka i warraw-nneɣ. C'est une responsabilité sacerdotale, akka perpétuelle. Donc ça se transmet, d lḥaǧa akka perpétuel, d lḥaǧa ara txeddmeḍ dima, d lḥaǧa ara yettkemmilen, d lḥaǧa ma diɣen, c'est une grande responsabilité. Ṛebbi ad k-iḥaseb, akka a gma, a wetma, ɣef teftilt-agi, ma yella texsi i tudert-inek. Le chandelier-agi, tu vas l'entretenir. C'est ta responsabilité. D keččini ara ibedden ar tebḥirt n wul-ik. Kečč ara ibedden ar tebḥirt n, ma zemreɣ ad d-iniɣ, tebḥirt n ṛṛuḥ n tudert-ik. Akka, di tudert-nneɣ, ay atmaten, tisetmatin, on doit entretenir la vie spirituelle qui est en nous. Akka, on doit l'entretenir. S wacu? S tẓallit, s leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, s les encouragements, mi ara ttɣimaɣ d waytmaten d tisetmatin, akka ur sseḥzaneɣ ara ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Annect-agi akk yesseččay, akka, la présence de Dieu, yesseččay i wakken taftilt-agi ad teqqim dima tecɛel, ay atmaten, tisetmatin. Lḥaǧa nniḍen, c'est un commandement divin. Akka, d acu i s-d-yenna? D lameṛ i s-d-yenna. Yenna-yas-d i Musa, Sidi Ṛebbi, ad txedmeḍ ayagi akked, yenna-yas i Haṛun, yenna-yas ad tamreḍ i Haṛun i wakken ad ibedd, i wakken zzit-agi-nni ur yettxaṣṣa ara, ticemmaɛin-agi neɣ lmeṣbaḥ-agi, ad ibedd ur ixetti ara ṣṣbeḥ meddi. Donc c'est la responsabilité, d lameṛ i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi. C'est un commandement divin. Ṛebbi ifka-yaɣ-id un commandement, d lameṛ i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi i wakken ad neḥrez. Akka, ifka-yaɣ-id Sidi Ṛebbi taftilt-agi yellan deg-neɣ ur txetti ara, i wakken lmeṣbaḥ-agi yellan deg-neɣ ur ixetti ara. C'est une responsabilité-nneɣ, i d lameṛ i ɣ-d-ifka sɣur Sidi Ṛebbi. D lameṛ sɣur Sidi Ṛebbi, i d netta i ɣ-t-id-imudden, netta i ɣ-t-id-ifkan. Ad nwali d acu, pourquoi la nécessité d'une relation continue avec Dieu. Ad nwali ɣef acu i ilaq, ay atmaten, tisetmatin, la relation-agi-nni ad teqqim akka, donc, nniɣ-d la relation ilaq, lɛilaqa-nneɣ akked Sidi Ṛebbi ilaq ad tdum, akka, lɛilaqa-inu akked Sidi Ṛebbi, je dois renforcer. Ma yella keččini, a gma, a wetma, tufiḍ-d iman-ik, yelha ad txedmeḍ un bilan, yelha ad txedmeḍ akka un regard i tudert-ik spirituelle, anda d-tesleḥqeḍ, a gma, a wetma, anda tesleḥqeḍ, a wetma, di tudert-im n ṛṛuḥ, akka, d tikli-inem, la relation-inem, neɣ lɛilaqa-inem akked Sidi Ṛebbi, neɣ la relation assaɣ i tesɛiḍ akked Yasuɛ Lmasiḥ. Est-ce que l'engagement-nni i txedmeḍ d akken ad s-tefkeḍ tudert-ik i Sidi Ṛebbi, neɣ i Yasuɛ Lmasiḥ, d akken ad t-tḍefreḍ, ad s-tengajiḍ, ad s-tqedceḍ, est-ce que d akken ad tettẓallaḍ, ad tesɛuḍ assaɣ akked-s, est-ce que teṭṭfeḍ toujours, tu maintiens toujours l'engagement-nni, neɣ si lweqt iruḥ-ak wannect-agi, ahat tesxaṣeḍ di tẓallit, ahat tesxaṣeḍ di la présence de Dieu, akka, la présence de taftilt-nni neɣ tafat-nni yellan di Lmasiḥ deg-neɣ, ay atmaten, tisetmatin, neḥwaǧ-itt. Tafat-agi, ay atmaten, tisetmatin, d tagi, ma yella tella deg-neɣ, nezmer ad tt-ntransmiti i wiyaḍ, nezmer ad necreq akka, ad nceɛceɛ tafat-nneɣ i wiyaḍ. Ma yella ttdumeɣ di la présence de Dieu, mebla ccek, je vais impacter, akka, je vais influencer wid yellan berra. Nezmer ad nwali acuɣer akka i d-issuter Sidi Ṛebbi i wakken taftilt-agi, nniɣ-d taftilt-agi i wakken ur txetti ara deg-neɣ, neḥwaǧ akka zzit n Sidi Ṛebbi yellan d Ṛṛuḥ Lqudus di lḥayat-nneɣ. Neḥwaǧ le Saint-Esprit, neḥwaǧ akka ur nesseḥzan ara Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, neḥwaǧ ad naɣ awal n Sidi Ṛebbi, ad neddu di leqdasa, i wakken Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi dima d win i yesseččayen, akka ma zemreɣ ad d-iniɣ taftilt-nni yellan deg-neɣ, tazmert-nni n Sidi Ṛebbi, ṛṛuḥ-nni n Sidi Ṛebbi. Ad nwali acuɣer i ilaq ad nmantuni toujours, neɣ ad neṭṭef akka ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ur t-nesseḥzan ara, taftilt-agi ur txetti ara. Acuɣer i ilaq ad tili akka zzit-agi, ad yili dima illa deg-neɣ Ṛṛuḥ Lqudus dima ifeɛɛel di tudert-nneɣ. Ad t-id-nwali, ay atmaten, tisetmatin, ad d-nwali yiwet la parabole neɣ lemtel, ḥemmleɣ-tt ayen din, tagi d lemtel n 10 n tɛezriyin. Yefka-d Yasuɛ Lmasiḥ lemtel n 10 n tɛezriyin di Matthieu 25, versets 1 à 14. Alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leurs lampes, allèrent à la rencontre de l'époux. Cinq d'entre elles étaient folles et cinq sages. Les folles, en prenant leurs lampes, ne prirent point l'huile avec elles. Versets 4 à 6. Mais les sages prirent avec leurs lampes de l'huile dans des vases. Comme l'époux tardait, toutes se soupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, on cria : Voici l'époux, allez à sa rencontre. Versets 7 à 8. Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leurs lampes. Les folles dirent aux sages : Donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. Les sages répondirent : Non, il n'y aurait pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent et achetez-en pour vous. Pendant qu'elles allaient en acheter, l'époux arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui dans la salle de noces et la porte fut fermée. Plus tard, les autres vierges vinrent et dirent : Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Mais il répondit : Je vous le dis en vérité, je ne vous connais pas. Donc, et verset 13 : Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour, ni l'heure. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: Daymi deg wussan-nni tagelda n igenwan ad temcabi ɣer 10 n telmeẓyin i yeddmen tiftilin-nsent, tilmeẓyin-agi d tiɛezriyin, i wakken ad ruḥent ad magrent isli. Xemsa deg-sent d tuḥricin, xemsa nniḍen d tungifin. Mi ddment tungifin-nni tiftilin-nsent, ur d-wwint ara zzit yid-sent. Ma d tuḥricin-nni, wwint-d yid-sent tiqbucin n zzit. Di tseddart tis 5 ar tis 7, imi iɛeṭṭel yesli, tilmeẓyin-nni neddment, dɣa ṭṭsent. Uddment, dɣa yewwi-tent naddam, dɣa ṭṭsent. Di tlemmast n yiḍ, yiwet n taɣect tɛeggeḍ-d: Ataya yesli, itteddu-d, ffɣemt ad t-temmagremt. Imiren kan, ukint-d akk telmeẓyin-nni, heggant tiftilin-nsent. Di tseddart tis 8 ar tis 9, tungifin-nni nnant i tuḥricin: Fkemt-aɣ-d kra si zzit-nkent, tiftilin-nneɣ qrib ad xsint. Tuḥricin-nni rrant-asent: Ulamek ara ur kent-ikeffu ara i kumenti akked nukkenti. Ruḥemt daɣen ad d-taɣemt i yiman-nkent ɣer yiwen yeznuzuyen. Di tseddart tis 10 ar tis 12, mi ruḥent ad d-aɣent, isli yewweḍ-d, tuḥricin-nni heggant iman-nsent, kecment-d yid-s ɣer uxxam n tmeɣra. Dɣa rrant tawwurt. Mi d-wwḍent tungifin-nni, bdant ad ttɛeggiḍent: A Sidi, a Sidi, lli-yaɣ-d tawwurt. Meɛna netta yerra-yasent: Ad kent-iniɣ s tidet, ur kent-ssineɣ ara. Daymi a wen-d-iniɣ, dagi d Yasuɛ Lmasiḥ, ɛasset ɣef yiman-nwen, imi ur teẓrim ara lweqt ass n tuɣalin n Mmi-s n bunadem. Ad yili daɣen am yiwen n urgaz itteddun ad iruḥ ɣer lɣerba, isnejmaɛ-d iqeddacen-is i wakken ad ten-iwekkel ɣef wayen akk yesɛa. Dagi tebda, yefka-d lemtel nniḍen diɣen, mais en résumé, yefka-d 10 ay atmaten, xemsa inak d tuḥricin, xemsa d tungifin. Tid-nni iḥercen wwint akked-sent zzit. Ẓrant belli inak imi iɛeṭṭel yesli, dagi yettmettil Yasuɛ Lmasiḥ. Lmasiḥ yuli ɣer igenni. Timezgida tettraǧu tuɣalin. Neẓra belli ad d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ. Akka ad d-yuɣal ɣer lqaɛa-agi, ddunit merra, ula d ddiyanat nniḍen, ula d, ad d-nini imselmen, ẓran belli ak-qqaren Yasuɛ Lmasiḥ, d ṣṣeḥ ad d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-yuɣal ɣer lqaɛa-agi. Imasiḥiyen nettamen d akken Yasuɛ Lmasiḥ ad d-yuɣal ad yerfed timezgida-ines. Akka, inak iɛeṭṭel yesli. Iɛeṭṭel yesli, donc ass-agi-nni tungifin-agi yettmettil d imasiḥiyen ass-agi di lqaɛa. D nekkni d timezgida. Donc ma yella stehzayeɣ akka, inak xemsa d tungifin, xemsa d tuḥricin, xemsa-nni d tid-nni, llant tid-nni ruḥent ɣer yesli akka di lweqt-nni, axaṭer di lweqt-nni ttmagarent isli, akka di ttnaṣfa n yiḍ, akka c'est lɛadat n les Juifs di lweqt-nni, yefka-yasen-d Yasuɛ Lmasiḥ lemtel-agi-nni, ini-as ɣef tuɣalin-ines, asmi ara d-yuɣal, ini-as di lweqt, yeɛni iɛeṭṭel yisli, ihedder-d fell-as, yeɛni d netta i d isli, d tuɣalin n Yasuɛ Lmasiḥ, iɛeṭṭel ur d-yuɣal ara. Donc, ass-agi di lweqt di ddunit, nettraǧu akka di lweqt ur nẓerr ara anwa le moment ad d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ. Imi iɛeṭṭel, inak xemsa wwint, heggant, akka ẓrant, xemmement deg yiman-nsent, c'est sûr, nnant-as, en cas iɛeṭṭel meqqar, ad nawi zzit, ad nawi le stock akka, donc ma ruḥent ad xsint teftilin-nni, ad rnunt zzit-nni, dima ad qqiment, ad ɛeẓẓrent, ur sent-xettint ara teftilin-nni. Mi tid-nni ur ḥricen ara, ur wwint ara zzit akked-sent. Nnant-as, fket-aɣ-d akka ciṭ si zzit-nni-nkent, nnan-as, ur nezmir ara, ur ɣ-ittqidd ara. Donc, zzit-nni i sɛiɣ akkenni, Ṛṛuḥ n Lqudus, ay atmaten taysetmatin, je dois l'entretenir i tudert-inu, parce que xaṭer lweqt ur neẓri ara. À tout moment, zemreɣ nekkini meẓẓiyeɣ, yezmer peut-être Sidi Ṛebbi ad d-isawel ad aliɣ ar igenni. Llan ass-agi ad twaliḍ d ilmeẓyen, yezmer d imasiḥiyen, ad tafeḍ yemmut di temẓi-ines. Ma yella tuliḍ, supposons ad k-d-isawel Sidi Ṛebbi ad taliḍ, ad tiliḍ theggaḍ tudert-inek. Imaginons ay atmaten taysetmatin ur theggaḍ ara iman-ik, ur theggaḍ ara akka i teswiɛt-nni tuɣalin n Yasuɛ Lmasiḥ, ur theggaḍ ara peut-être lweqt ad taliḍ ɣer igenni, keččini tudert-ik ur tqeɛɛdeḍ ara, ad k-id-yaf lḥal, tudert-ik tesduxxun akk, la flamme-nni yellan deg-k texsi, ad k-id-yaf lḥal testehzayeḍ, ur tettẓallaḍ ara, tettidireḍ tudert n ddnub, kečč yellan d amasiḥi. C'est sûr, yenna-yak ar taggara, isli-nni mi d-iwweḍ, yenna-yak yerra-d tawwurt, tid-nni iḥercen ddant akked yisli, ḥeḍrent i tmeɣra, yenna-yak tiyaḍ-nni nniḍen, teqfel-d tewwurt fell-asent, qqarent: "A Sidi, a Sidi, lli-aɣ tawwurt", ur tent-issin ara. Donc, ça veut dire lmeɛna-ines, nezmer ad nḍegger leslak-nneɣ, ay atmaten taysetmatin. Amasiḥi, ma yella si lweqt taftilt-nni, Ṛṛuḥ Lqudus, tḥezneḍ i tudert-ik, tettidireḍ tudert n ddnub, tettidireḍ tudert akka ur ilḥin ara leḥsab n Sidi Ṛebbi, u tuɣaleḍ tewteḍ-tt akk ɣer lḥiḍ, tewteḍ-tt ɣer jjiḥ akka i qqaren akkenni, c'est sûr, leslak ad ak-iruḥ, ad tesruḥeḍ leslak-inek deg ubrid. Nekni, ay atmaten taysetmatin, mačči n wid-nni i yettamnen akken s le salut éternel, belli leslak ur yettruḥ ara, leslak tzemreḍ ad tesruḥeḍ. Ccɣel am ayen ak-d-ifken akka une carte d'invitation. Yasuɛ Lmasiḥ yefka-aɣ-id une carte d'invitation. Yasuɛ Lmasiḥ, c'est une carte d'invitation. Akka, il nous a invités au salut. Mais ṭṭfeɣ-d la carte-nni d'invitation. Mi seg ubrid izmer lḥal, peut-être sruḥeɣ-tt, et ad ruḥeɣ après ur zmireɣ ara ad kecmeɣ ɣer tmeɣra. Ma wwiɣ ara yid-i la carte d'invitation, yezmer lḥal sruḥeɣ-tt deg ubrid. Donc, leslak-nni yezmer ṭṭfeɣ-t-id, mi si lweqt yezmer ad iruḥ. Wagi d ayen yeɛnan leslak, abeɛḍ n wussan ad d-nemmeslay ɣef leslak. Mais ad neqqim kan deg winat i d-mmeslayeɣ ass-agi, ay atmaten taysetmatin, ad nhedder ɣef zzit-nni i yellan d Ṛṛuḥ Lqudus di tudert-nneɣ, ur d-yewwi ara ad t-nessexsi. Ṛṛuḥ-nni n Sidi Ṛebbi nuḥwaǧ-it, d winna i yettaṭṭafen tudert-nneɣ i wakken ur tettruḥ ara, i wakken ur txetti ara la flamme-nni yellan deg-neɣ, la présence de Dieu-nni yellan deg-neɣ, ur tettruḥ ara, taftilt-nni, le chandelier-nni ur ixetti ara. C'est le Saint-Esprit. Ma ttaɣeɣ awal i Sidi Ṛebbi, ma yella xeddmeɣ lebɣi-ines, ma yella ur sseḥzaneɣ ara ṛṛuḥ-nni n Sidi Ṛebbi, d annect-nni qui va entretenir la flamme-nni qui est en moi, ay atmaten taysetmatin. Taftilt-nni, d annect-nni ara tt-yawin. D acu i nezmer, aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad d-nekkes di lemtel-agi i d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ. Akka, nezmer ad d-nwali aṭas n lumuṛ, ay atmaten taysetmatin, akka, deg wayen yeɛnan la vigilance spirituelle. Neḥwaǧ, tuḥwaǧeḍ keččini a gma, tuḥwaǧeḍ kemmini a wetma, ad tiliḍ vigilant spirituellement, ad tḥadreḍ iman-ik. Akka ad tɛasseḍ ɣef yiman-ik. Tu dois être vigilant spirituellement. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k aɛdaw, cciṭan, ay ittezzi, ay iṛeɛɛed, anwa ara yessebleɛ. Cciṭan, ay atmaten taysetmatin, ma yella ur k-d-yufi ara tawwurt syagi, yezmer ad k-yessedhu s cci n ddunit, yezmer ad k-yessedhu akka s ddnub, yezmer ad k-yessedhu s wayen nniḍen. Cemma cemma, ay atmaten taysetmatin, yezmer ad yili naddam di ṛṛuḥ i tudert-ik, ahat ad tuɣaleḍ ur tettẓallaḍ ara, ur teqqareḍ ara awal n Sidi Ṛebbi, ur tettɣimiḍ ara i la présence. Donc, nuḥwaǧ, ay atmaten, di tseddart-agi i d-neɣra akka ɣef 10 n tɛezriyin, xemsa d tungifin, xemsa d tilmeẓyin iḥercen. Donc, d acu ara d-nawi les leçons? D acu i nezmer ad d-nekkes akka d amedya? D acu les leçons i nezmer ad d-nekkes, ay atmaten? Nuḥwaǧ la vigilance. Lḥaǧa tamezwarut, on doit être vigilant. Ilaq ad nɛass, ad nḥader iman-nneɣ. Akka, ilaq ad nxemmem un bilan iman-nneɣ. Xdem un bilan iman-ik, a wetma. Xdem un bilan iman-im, a wetma. Xdem un bilan iman-ik, a gma. Akka, anda d-tesleḥqeḍ di ṛṛuḥ ass-agi akked Sidi Ṛebbi? La relation-inek akked Sidi Ṛebbi, est-ce que dima toujours la flamme-nni teǧhed? Est-ce que taftilt-nni ur tettduxxun ara deg-k? Est-ce que lmeṣbeḥ-nni dima yecɛel? Est-ce que zzit-nni yellan deg-k d zzit-nni yeṣfan, mačči d zzit-nni yesduxxunen, d winna n diri? Axaṭer ma yella zzit diri-t, akka ma yella tesseḥzaneḍ ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, la flamme-nni yellan deg-k ad tesduxxun. Ad tili une flamme mačči bleue, mais ad tili jaune. Akka ad tesduxxun, ad d-tettak akkagi, tezmer ad texsi si lweqt. Donc c'est important, aytmaten tiyessetmatin, la vigilance. Lḥaǧa nniḍen, l'importance de la préparation. Akka, ilaq ad nheggi iman-nneɣ. Iqqar-d dagi-nni, xemsa-nni iḥercen, yenna-ak ttraǧunt. Ilaq ad nẓer, aytmaten tiyessetmatin, à tout moment. Yella wi yeẓran tura ma yella ad d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ? Imaginons di dqiqa-agi-nni ad d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ. Est-ce que ad d-yaf wejdeɣ? Est-ce que nekkini ad fkeɣ i yiman-iw asteqsi? Est-ce que wejdeɣ ass-agi-nni ma yella yeqqel-d Yasuɛ Lmasiḥ? Neɣ azekka, neɣ peut-être xas ur d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ, ahat Sidi Ṛebbi d-issawel tarwiḥt-iw ad tt-iddem tameddit-agi neɣ azekka. Akka leɛmer deg ifassen n Sidi Ṛebbi i yella, llan d ilmeẓyen, ad tafeḍ ileḥḥu d l'accident, ad tafeḍ ixemmem un accident, yuli ɣer igenni. Est-ce que tudert-ik akka ma yella tqeɛɛed, yelha ad tqeɛɛdeḍ tudert-ik i tura, axaṭer tu dois te préparer. Tu dois ad theggiḍ iman-ik akka i wakken ass n tuɣalin-nni n Yasuɛ Lmasiḥ, ad theggiḍ iman-ik spirituellement diɣen. Ur teẓriḍ, yezmer tout moment Sidi Ṛebbi ad k-d-issawel ad tali terwiḥt-ik ar igenni, xas akka meẓẓiyeḍ, yezmer à tout moment ad d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ, on doit se préparer. Dagi mi qqaren la préparation. Lḥaǧa nniḍen, aytmaten tiyessetmatin, la possibilité d'emprunter la foi à d'autres. L'impossibilité. Ur tezmireḍ ara, d acu ara d-nɣer di temsalt-agi? Xemsa-nni i s-yennan akkenni n tungifin, nnant-as fkemt-aɣ-id ciṭ n zzit. Ur tezmireḍ ara, tazmert-nni n Sidi Ṛebbi, neɣ le Saint-Esprit-nni, neɣ lǧehd-nni yellan deg-k, neɣ liman-nni i tesɛiḍ akkenni, ur tezmireḍ ara ad tferqeḍ d wiyaḍ nniḍen. Ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ɣer leslak s liman. Ahat peut-être ara s-tiniḍ, a tameṭṭut, argaz-iw yettẓalla, c'est bon, nekkini ur ḥwaǧeɣ ara ad ɣreɣ awal n Ṛebbi, ur ḥwaǧeɣ ara ad beddeɣ, ur ḥwaǧeɣ ara, puisque argaz-iw ibedd, c'est bon, yettẓalla, ad yettẓalla, donc d ayen t-yeɛnan leslak netta, neɣ peut-être tameṭṭut-nni ad tafeḍ tbedd spirituellement, argaz-nni ad s-yini, puisque tameṭṭut-iw tbedd, ur ḥwaǧeɣ ara nekkini ad ẓẓalleɣ, ur ḥwaǧeɣ ara, annect-agi yezmer ad yi-d-yawi leslak, ur yezmir ad k-isellek tmeṭṭut-ik, neɣ kul yiwen ad isellek iman-is. Donc c'est pour ça, donc c'est une responsabilité de chaque individu. Akka, l'impossibilité d'emprunter la foi, ur tezmireḍ ara liman-nni yellan deg-k, ur tezmireḍ ara, neɣ tacemmaɛt-nni iceɛlen, taftilt-nni ireqqen deg-k, neɣ le chandelier-nni ma yecɛel, ur tezmireḍ ara akka ad s-tmuddeḍ i yiwen i wakken ad t-issexdem, azekka ad yettwasellek netta. Donc xemsa-nni n tungifin, nnant-as fket-aɣ-id, i xemsa-nni tuḥricin n zzit-nni, nnant-as ur nezmir ad kent-nefk zzit, axaṭer ma ulac ula d nekkni ad aɣ-ixaṣ. Donc nesɛa kan lḥeqq-nteɣ, i s-nnant xemsa-nni n tuḥricin. Donc c'est pour ça, aytmaten, la relation-nneɣ akked Sidi Ṛebbi, on doit l'entretenir. Akka nuḥwaǧ ad nbedd lɛilaqa-nneɣ akked Sidi Ṛebbi, la flamme-agi ad tbedd, i wakken azekka mkul yiwen ad iqabel Sidi-s s iman-is. Azekka d nekk ara iqablen Sidi Ṛebbi, keččini ad tqableḍ Sidi Ṛebbi, tameṭṭut-iw ad tqabel Sidi Ṛebbi, arraw-iw ad qablen s iman-nsen, c'est une responsabilité de chacun. Donc ur zmireɣ ara ad s-fkeɣ leslak i walbeɛḍ, neɣ ad s-fkeɣ liman i walbeɛḍ. Se transmet pas. Lḥaǧa nniḍen i nezmer ad d-nɣer, le retour imprévisible du Christ. Ɣef acu i ilaq la flamme-agi ad tili toujours tecɛel, neɣ lmeṣbaḥ-agi, neɣ le chandelier, akka je dois l'entretenir, parce que à tout moment yezmer ad d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ. Je dois me préparer pour le retour imprévisible de Jésus-Christ. Ad heggiɣ iman-iw. Akka, je dois me préparer pour le retour. Parce qu'il y aura un retour. Lmasiḥ ad d-yuɣal. Donc, ma d-yuɣal, amek ara yi-d-yaf? Amek ad d-yaf tudert-inu? Akka, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ihedder-d ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-yas, ad teḍru Am Nuḥ, deg ussan-nni-ines, lɣaci znuzuyen, zeggjen, akka ur faqen ara. Akka, ini-as gar snat iẓẓaden tassirt, ini-as yiwet ad tettwarfed, tayeḍ ad teqqim. Gar sin yellan di lexla, yiwen ad yettwarfed, wayeḍ ad yeqqim. C'est pas tout le monde akk imasiḥiyen ad ttwaselken. Mačči akk imasiḥiyen ad ttwarfden. Donc, inak di lweqt-nni, mi ara yerfed Sidi Ṛebbi, mi ara yerfed Yasuɛ Lmasiḥ wid yextar, inak wiyaḍ nniḍen ad kkaten deg idmaren-nsen, ay adrar, ɣlit-d fell-aneɣ. Donc, a tawaɣit-nneɣ, parce que ma ttwalin tirwiḥin ttalint, donc nutni ttwaqeblent, iqbel-itent Yasuɛ Lmasiḥ, ulint ɣer igenni, tirwiḥin nniḍen ad qqiment. Donc, je dois me préparer pour le retour de Jésus-Christ. Lḥaǧa i nezmer ad nɣer i lemtel-agi d-ifka n 10 tɛezriyin, les conséquences de l'impréparation. Il y aura des conséquences, ma yella ur heggaɣ ara iman-iw. Donc, d acu yeḍran i xemsa-nni tungifin? Teɣleq tewwurt fell-asent. Ad d-yas un temps, ma yella le chandelier-nni yellan deg-i yexsi, ma yella seḥzaneɣ ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ad k-yefk amrar, akka. Ṛebbi yettak, yenna-ak yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi, yenna-ak Sidi Ṛebbi yesɛa yiwen wemrar akken, yenna-ak ad k-yefk, ad k-iserreḥ, ruḥ, ruḥ, xdem, yenna-ak ad tesserwteḍ, ad tesserwteḍ, yenna-ak mi ma ad k-id-ijbed. Donc, des fois, Sidi Ṛebbi yettanef-aɣ, akka, parce que Ṛebbi yesbedd lqanun, yettqadar tilelli n wemdan. La responsabilité, Dieu nous donne la responsabilité de choisir. Akka, j'ai mis devant toi la mort et la vie. Yenna-ak serseɣ lmut akked tudert. Meɛna nekkini xtir, ad k-weṣṣiɣ xtir tudert i wakken ad tidireḍ, am keččini am tarwa-k. Donc, Ṛebbi yessers-d le choix zdat-nneɣ, lextyar. D nekk ara yextiren. Donc, il y aura des conséquences. Xemsa-nni ay atmaten taysetmatin, ur wwin ara zzit, ur heggant ara iman-nsent. Akka, ur heggant ara ayen ilaqen, ur heggant ara liman-nsent, ur beddent ara lḥayat-nsent. Akka, taftit-nni yellan deg-sent texsi, le chandelier-nni, c'est trop tard, xsi les chandeliers neɣ tiftilin-nni i sɛant, ixuṣṣ-itent zzit. Donc, ruḥent ad d-awint zzit, c'est trop tard, parce qu'après yewweḍ-d yesli, kecment ɣer tmeɣra, ufant-d iman-nsent berra. Donc, il y a, c'est des conséquences. Ma yella nekkini tudert-inu, akka, je maintiens pas, tudert-inu ur tt-entretenir ara, neɣ ur sseččayeɣ ara tudert-iw n ṛṛuḥ, ma yella ur ɣɣareɣ ara awal n Sidi Ṛebbi, ma yella stehzayeɣ, ma yella ttidireɣ tudert n ddnub, il y aura des conséquences. Je vais perdre mon salut, ad iyi-iruḥ leslak-inu. Akken yenna-yasent Yasuɛ Lmasiḥ, teɣleq-d tewwurt, a Sidi, a Sidi, lli-aɣ-in tawwurt. Yenna-yasent, ur kent-ssineɣ ara. C'est trop tard. Ad d-yas lweqt anda c'est trop tard, tawwurt-nni teɣleq. Donc, la parabole-agi, acu ara nefhem, ay atmaten taysetmatin, lemtel-agi n 10 tɛezriyin? On doit être vigilant. Ilaq ad nheggi iman-nneɣ. On doit se préparer et entretenir notre foi. Ilaq ad nheggi, ilaq ad sseččeɣ liman-inu. Ilaq ad sseččeɣ taftilt-nni yellan deg-i i wakken ur txetti ara. Yenna-yas Sidi Ṛebbi i Musa, yenna-yas le chandelier-agi-nni, yenna-yas ad s-tamreḍ i Haṛun, yenna-yas ṣṣbeḥ meddi ur ixetti ara. Sidi Ṛebbi yebɣa taftilt-nni yellan deg-k, neɣ le chandelier-nni yellan deg-k, ad ireqq dima, ad yili yecɛel. Yebɣa Sidi Ṛebbi tafat-nni yellan deg-neɣ, ay atmaten taysetmatin, dima tecɛel, ur txetti ara. Mi wakken ur txetti ara, i wakken ur tettruḥ ara, ḥwaǧeɣ zzit. Zzit-nni, ay atmaten, d win i s-d-inna i Sidi Ṛebbi, yenna-yas le chandelier-agi neɣ lmeṣbaḥ-agi, tuḥwaǧeḍ zzit-nni pur. Mi zzit-nni mačči d menwala, d zzit yellan pur. Yettwaxdem akka, yettak-d la flamme bleue. Tuḥwaǧeḍ le Saint-Esprit. Tuḥwaǧeḍ le Saint-Esprit i tudert-ik, la direction du Saint-Esprit. Tuḥwaǧeḍ tiɣin n wawal, ad taɣeḍ awal i le Saint-Esprit, ur tesseḥzaneḍ ara. Tu dois obéir, tu vas vivre, tu dois vivre la vie d'obéissance, la vie de sainteté. Tuḥwaǧeḍ ad tidireḍ leqdasa, tezdeg i tudert-inek, di lḥayat-inek. D wagi, ay atmaten, d annect-agi i nuḥwaǧ i tudert-nneɣ, di lḥayat-nneɣ, ay atmaten taysetmatin. Amen. Alléluia, alléluia. Donc, newweḍ-d ɣer taggara, akka, l'enseignement neɣ lfaruq n wawal n Sidi Ṛebbi tameddit-agi. Vraiment, bɣiɣ ad neẓẓal ay atmaten taysetmatin. Yezmer lḥal akka i t-id-nniɣ, peut-être keččini a gma, xemmem un bilan. Xemmem un bilan a wetma, anda tesleḥqeḍ di liman-inem. Xẓer ar tudert-ik n ṛṛuḥ. Est-ce que tavansiḍ ɣer zdat, est-ce que tettuɣaleḍ ɣer deffir? Tamsalt-agi teɛna-yaɣ akk ay atmaten, teɛna iqeddacen, teɛna-yi nekki, teɛna-k a gma, teɛna-kem a wetma. Chacun de nous, neḥwaǧ ad nxemmem la mise à jour. Neḥwaǧ la mise à jour akka spirituelle. Ad nuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, anda, d acu nexdem, anda nselḥeq. Est-ce que ass-agi liman-inu uɣal ɣer deffir? Est-ce que taftilt-nni llan deg-i tkumasi? Est-ce que leḥṛaṛa-nni n Sidi Ṛebbi llan zik i sɛiɣ tkumasi txetti? Est-ce que le zèle-nni i sɛiɣ i Sidi Ṛebbi? Est-ce que leḥṛaṛa-nni dima i sɛiɣ ɣer Sidi Ṛebbi? Est-ce que leḥṛaṛa-nni i sɛiɣ ɣer la présence de Dieu, est-ce que toujours tella deg-i? Est-ce que taftilt-agi-nni, le chandelier-agi yellan i tudert-iw, mazal-it ar iḍ-a yecɛel, ṣṣbeḥ meddi? Est-ce que nekki diɣen xeddmeɣ kullec i wakken ad transmettiɣ? Akka, axaṭer nenna-d belli yenna-yas Sidi Ṛebbi i Musa, le chandelier-agi ad yeqqim ṣṣbeḥ meddi, et c'est une tradition ara txedmeḍ, yefka-yas-d akk amek ara yexdem aqiḍun n temlilit, amek ara yexdem le chandelier-agi, amek ara lmeṣbaḥ-agi, comment l'entretenir. Mi yenna-yas ad tili c'est une perpétuelle, akka d lɛadda ara d-teǧǧeḍ i tsuta, di lǧil ɣer lǧil. Est-ce que diɣen keččini tettxemmimeḍ i la relève? Est-ce que tettxemmimeḍ ass-agi i warraw-ik, i yessi-k? Est-ce que tu vas transmettre, il y a quelque chose à transmettre à tes enfants? Est-ce que taftilt-agi yellan deg-k, est-ce que tettxemmimeḍ ad transmettiḍ ayen akken i d-teṭṭfeḍ, liman-nni i d-teṭṭfeḍ, ad transmettiḍ i twacult-ik, ad transmettiḍ i dderya n dderya-inek? Xaṭer c'est très important, ay atmaten taysetmatin. Nekkni c'est la première génération. On doit transmettre i warraw-nneɣ taftilt-agi, le chandelier-agi, neɣ tazmert-agi, neɣ tafat-agi yellan n Lmasiḥ, ilaq le flambeau-agi ad t-ṭṭfen ula d nutni. Ccɣel am win akkenni ixeddmen, twalam les Jeux Olympiques, xeddmen des courses, xeddmen des compétitions, tettwalim yettawi-d yiwen akkenni, ccɣel d aqerrum akkagi-nni, yeččur d, yesɛa la flamme, akka yecɛel, d aḥeǧǧaǧu n tmes ad t-yawi, donc ad t-yettawi, ad s-t-yefk i yiwen nniḍen, wayeḍ-nni nniḍen ad t-yefk diɣ, ad t-yetransmiti i yiwen nniḍen, c'est des étapes, alamma wwḍen ar yiwen umkan ad t-sersen anda amḍiq-nni yewweḍ ɣer umkan-is. Donc c'est très important le chandelier-agi, neɣ taftilt-agi d-neṭṭef en tant que première génération, ad tt-netransmiti i warraw-nneɣ, ad tt-netransmiti, c'est de la responsabilité-nneɣ. Akka, mačči d keččini ara ibedden. Est-ce que diɣen, est-ce que tbeddeḍ ar tebḥirt-nni n wul-ik? Yefka-d yiwen lemtel wawal n Sidi Ṛebbi di les Proverbes, neɣra-t-id zgelli, 24:34. Tibḥirt-nni, yenna-ak, ameɛgazu, yenna-ak walaɣ axxam, walaɣ tibḥirt-ines, walaɣ yuli-tt inajel, walaɣ iẓra, neɣ iblaḍen, neɣ aɣalad-nni yeɣli-d akk ɣer berra. Donc, ma twaliḍ iger n walbeɛḍ, neɣ tibḥirt n walbeɛḍ, yestehza deg-s, ur tt-iferres ara, ur yettbaddad ara ɣur-s, ur ineɣc ara tizemrin-ines, ur ineɣc ara, c'est sûr, avec le temps, ad t-yali unajel, c'est sûr, ad tafeḍ yeɣli akk, ad tafeḍ zzerb-nni n tebḥirt-nni yeɣli akk, aẓru akk yeččur, iger-nni berra, s daxel, ur tezmireḍ ad tkecmeḍ ɣer daxel. Donc, acuɣer? Parce que win, bab n tebḥirt-nni yestehza di tebḥirt-nni-ines. I tudert-nneɣ, ay atmaten taysetmatin, ma yella neɣfel, ma yella ur neɣɣar ara awal n Sidi Ṛebbi, ma yella ur nettẓalla ara, ma yella ur nettɣimi ara d waytmaten ahat ara ɣ-d-ifken akka afud, akka d uselmed n wawal n Sidi Ṛebbi, si lweqt ad teqqar tudert-nneɣ, si lweqt le chandelier-nni, taftilt-nni ad tuɣal ad texsi. Ṛebbi ur yebɣi ara taftilt-agi ad texsi i tudert-ik, i tudert-im. Bɣiɣ ad neẓẓal, ay atmaten, Sidi Ṛebbi, ad s-nini, akka semḥeɣ, ahat peut-être nestehza, akka ahat d lawan, ẓẓal a gma, ini-as Sidi Ṛebbi, vraiment ṭṭef leqsed ass-agi i wakken ad tuɣaleḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Xdem la mise à jour spirituelle i tudert-inek, anda d-tesleḥqeḍ di ṛṛuḥ, a gma, a wetma. A Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, kra nettẓalla di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ɣef kra n gma d wetma, a Baba Ṛebbi, d-ittidiren taswiɛt, ahat yefcel, ahat yeɛya, ahat a Sidi Ṛebbi si lweqt d ṣṣeḥ iṭṭef-d taftilt-agi leslak, iṭṭef-d Yasuɛ Lmasiḥ, yumen, meɛna si lweqt am akken-nni taftilt-agi truḥ ad texsi, am akken le chandelier-agi yellan deg-neɣ iruḥ ad yexsi. Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, di leɛnaya-k nebɣa ad nuɣal ar ɣur-k, a Baba Ṛebbi ɛzizen, di leɛnaya-k ur ɣ-ttaǧǧa ara di liḥala-agi. A Baba Ṛebbi, bɣiɣ ad nuɣal ɣer ɣur-k. Bɣiɣ, a Baba Ṛebbi, ad d-tɛiwdeḍ lebni di tudert-inu. Bɣiɣ, a Baba Ṛebbi, akk ayen yerrẓen akka di tudert-inu, ad d-tɛiwdeḍ lebni, ay Ameɣlal. Ɛiwed-d lebni deg waytmaten d taysetmatin yestehzan, kra n win yestehzan, a Sidi Ṛebbi. Baba Ṛebbi, kkes leɛgez-agi, kkes astehzi. Ahat, a Sidi Ṛebbi, ur neɣɣar ara awal-ik, a Sidi Ṛebbi, xleq-d fad, xleq-d, a Sidi Ṛebbi, laẓ ɣer wawal-ik, i wakken ad nesɛu, a Sidi Ṛebbi, lbenna-agi, ad nɣer awal-ik, ad neqqim di la présence-inek, ad nuɣal ar ɣur-k. Ahat, a Sidi Ṛebbi, di le culte personnel, neɣ ahat ur nettɣimi ara yid-k, a Sidi Ṛebbi, di tẓallit. Sidi Ṛebbi, nebɣa, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad neṭṭef leqsed, i wakken vraiment ad nuɣal, ad nrivizi akk tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, ahat nestehza diɣen, a Sidi Ṛebbi, di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ, ur nbedd ara ar tebḥirt n wulawen-nneɣ. Ahat nettidir tudert n ddnub, a Baba Ṛebbi, semmeḥ-aɣ. A Baba Ṛebbi, tenniḍ, ma yella tqerrem-d s ddnubat-nwen, nekkini wejdeɣ i wakken ad wen-semmḥeɣ. Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef aytmaten yettidiren di ddnub, yettidiren tudert yeffɣen lebɣi-inek. Sidi Ṛebbi, d kečč ara ten-id-yerren, ur ten-ttaǧǧa ara i wakken aɛdaw ad yesseɣleb fell-asen, ad yesserwet deg-sen. Ma Baba Ṛebbi, ad d-uɣalen ar ddaw leɛnaya-k, a Sidi Ṛebbi. Ad d-uɣalen s imeṭṭi. Ad d-uɣalen, a Sidi Ṛebbi, ar tiltin-ik, ar la présence-inek, a Sidi Ṛebbi. Baba Ṛebbi, semmeḥ-aɣ anda nestehza. Semmeḥ-aɣ, a Sidi Ṛebbi, anda nesxaṣṣa, ama di leqraya n wawal-ik, ama di la présence-inek. Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ur nebɣi ara ad nili am xemsa-nni n tungifin, ur neḥric ara, Sidi Ṛebbi, i yestehzan, ur wwint ara zzit. Nebɣa, Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ-ik ur t-nesseḥzen ara. Sidi Ṛebbi, semmeḥ-aɣ anda nesseḥzen ṛṛuḥ-ik. Semmeḥ-aɣ anda, a Sidi Ṛebbi, ur nexdim ara lebɣi-k. I leɛnaya-k deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Akka bɣiɣ, aytmaten taysetmatin, bɣiɣ ccna-agi, Halleluya, bɣiɣ ad nuɣal akka ɣer Sidi Ṛebbi, ccna-agi, aytmaten. Ay Illu-iw, tagecrirt ad teknu, s yiles-iw ad tcehdeɣ, d amednub s tidet. Ay Illu-iw, ay Illu-iw, tagecrirt ad teknu, s yiles-iw ad tcehdeɣ, d amednub s tidet. Beddel-iyi, qeɛɛed-iyi s ufus-ik, feṣṣel-iyi akken tebɣiḍ ad iliɣ, akken tebɣiḍ ad iliɣ. Beddel-iyi, qeɛɛed-iyi s ufus-ik, feṣṣel-iyi akken tebɣiḍ ad iliɣ, akken tebɣiḍ ad iliɣ. Ay Illu-iw, tagecrirt ad teknu, s yiles-iw ad tcehdeɣ, d amednub s tidet. Zdat-k aṭas i denbeɣ, tiṭ-ik aṭas i tettru, ul-ik aṭas. sḥezneɣ, ɛfu-yi ay Illu. Zdat-k aṭas i denbeɣ, tiṭ-ik aṭas i tettru, ul-ik aṭas ḥezneɣ, ɛfu-yi ay Illu. Zdat-k aṭas i denbeɣ, tiṭ-ik aṭas i tettru, ul-ik aṭas ḥezneɣ, ɛfu-yi ay Illu. Halleluya, halleluya. Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ɛfu-yaɣ ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, d ṣṣeḥ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, nekkni d imdanen kan ay nella. Baba Ṛebbi, anda neɣfel, anda nestehza, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, ḥun fell-aɣ, ṛḥem-aɣ, ay Ameɣlal, ur ɣ-ttaǧǧa ara di liḥala-agi. Ur ɣ-ttaǧǧa ara, a Baba Ṛebbi, di takawt. A Baba Ṛebbi, ayen akk yellan d facal, ayen akk yellan d ɛeggu, ayen akk yellan d ddnub, ayen yellan, Sidi Ṛebbi, twalaḍ-d, yettawi-d takawt i tudert-nneɣ. Sidi Ṛebbi, ɛfu-yaɣ, semmeḥ-aɣ. A Baba Ṛebbi, zdat-k ahat aṭas i nedneb, aṭas i k-nesseḥzen, nesseḥzen ṛṛuḥ-ik. A Baba Ṛebbi, ur nebɣi ara taftilt-agi, ur nebɣi ara, Sidi Ṛebbi, ad nesseḥzen ṛṛuḥ-ik. Ur nebɣi ara taftilt-agi i Sidi Ṛebbi s i numen. La présence-inek, a Sidi Ṛebbi, dima ad tili, tiltin-ik ad tili deg-neɣ. A Baba Ṛebbi, ur ttekkes ara afus-ik fell-aneɣ, ay Ameɣlal. Ṛṛeḥma, a Sidi. Neḥwaǧ la présence-inek. Neḥwaǧ-ik a Ṛṛuḥ Lqudus. Neḥwaǧ-ik i tudert-nneɣ. Mebla yes-k, a Sidi, ur nezmir ad neṭṭef alamma d taggara. Ɛiwen-aɣ, a Sidi. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, bɣiɣ aytmaten taysetmatin akka, uqbel ad nekfu, puisque newweḍ-d ar taggara, akka, bɣiɣ, ma llan des sujets de prière, ad nẓall, akka, ad nekfu s tẓallit taneggarut. Ad nẓall ɣef yiwet wetma-tneɣ Yanis akked yiwet wetma-tneɣ Karima, donc ssuter-d taẓallit-nnek, ẓallet akka, donc c'est un couple, sɛan des problèmes, akka ils se sont séparés, bɣiɣ ad nẓall fell-asen i wakken Sidi Ṛebbi ad izdi akka le couple-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ ɣef la relation n wetma-tneɣ d yemma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, ay Ameɣlal, d kečč, a Baba Ṛebbi, i izemren ayen akken ur yezmir umdan, tzemreḍ-as, ay Ameɣlal. Kečč ara d-iɛawden lebni. Tebɣiḍ, ay Ameɣlal, tzemreḍ, a Baba Ṛebbi, ad d-tɛawdeḍ lebni. Tzemreḍ ad d-tɛawdeḍ, a Baba Ṛebbi, leḥmala, ad d-tɛawdeḍ, a Sidi Ṛebbi, annuz, ad tsemmḥeḍ, ad teɛfuḍ anda yella lqella n ssmaḥ, a Baba Ṛebbi. Barek le couple-agi, a Sidi Ṛebbi, les couples akk yellan en difficulté, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik di lewqat-agi, ay Ameɣlal, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, wagi d gma-tneɣ Ḥamid, d taṣeddart-nni d-nwaya, g At Lwi, 24, taṣeddart tis 1 ar tis 4. Donc, d tiṣeddarin-nni d-nniɣ. Alléluia, ad k-ibarek Ṛebbi. Donc, c'est une, d tiṣeddarin n wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-yas zzit n uzemmur yeṣfan, akka i s ara teṭṭfeḍ taftilt-agi, wakken ur txetti ara i Musa. Alléluia. Alléluia. Tanemmirt a gma Ḥamid. Donc, d le verset-nni d-xemmeɣ zgelli. Donc, Amen, Seigneur Jésus, gloire à Dieu, alléluia, sois béni richement. Amen. Hugo Maxime, soyez bénis aussi. Donc, ad nwali kra, quelques sujets ma llan, ma ulac ad nclôturer. Amen. Gloire à Dieu Jésus-Christ qui nous aime fort sur, akka iḥemmel-aɣ, ifka iman-is d asfel ɣef ṣṣalib. Alléluia. Alléluia. Donc, ad nxeẓẓer ma llan kra les sujets de prière i f ara nẓall. Donc, tamaziɣt, Rachel, amen, Seigneur. Garde-nous de tout péché, akka ḥerz-aɣ si ddnub. Dieu te garde et te bénit, mon frère, ainsi que tous tes frères et sœurs ici présents. Tamaziɣt, Rachel, soyez bénis aussi. Merci beaucoup. Alléluia. Yelli-s ugellid tenna-k, bɣiɣ ad nẓall a gma, Ṛebbi ad d-isers afus-is si ḥellu, si l'hernie discale, i wakken, ad nẓall ɣef gma, donc d gma-s, yenna-k yesɛa i wakken ur yettpiri ara, meɛna tazmert n Ṛebbi ad d-ters fell-as. Amen. Donc tesɛa gma-s yesɛa l'hernie discale, akka l'hernie discale d ayen iweɛren, akka l'arthrose. Donc ad nẓall Sidi Ṛebbi, yenna-k i wakken ur yettpiri ara, yelli-s ugellid. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in l'hernie discale n gma-s, a Sidi Ṛebbi, n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, i yettsufriyen di lewqat-agi, ay Ameɣlal, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, i wakken d kečč, a Baba Ṛebbi, ara s-ikksen l'hernie-agi, d kečč ara s-ikksen ugur-agi di lǧessa-ines, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečči, a Baba Ṛebbi, ara ibarken akk ṣṣeḥḥa-ines, ad s-d-tuɣal tezmert, ad s-d-yuɣal lǧehd, a Baba Ṛebbi, qelɛeɣ merra akk ayen yellan d aṭṭan, d l'hernie discale, d l'arthrose, d lqerḥ akk yellan di lǧessa, imi i lǧessa-ines, imi di leǧruḥ-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, tewwiḍ lehlakat-nneɣ, tewwiḍ aṭṭan-nneɣ, ddem di lewqat-agi lehlak n gma-tneɣ, ddem lehlak-is, ddem lqerḥ-is, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, ad s-yettwaxdem, akka i d-tenna akka wetma-tneɣ, akka i d-tenna akka tkunfisi-d, a Sidi Ṛebbi, ur yettupiri ara, a Baba Ṛebbi, ad yili en parfaite et bonne santé, au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Priez pour mon fils Simon Pierre qui va faire une intervention le 3 avril en France. L'intervention, donc, ad nẓall i wakken l'intervention-agi-nni di avril en France, 3 avril. Donc, ad nẓall ɣef mmi-s Simon Pierre. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef l'intervention-agi ara yexdem le 3 avril en France, a Sidi Ṛebbi, Simon Pierre, Baba Ṛebbi, d kečč ara t-yennalen, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara t-iwellhen, d kečč ara s-iṭṭfen afus, a Baba Ṛebbi, i wakken tazmert-ik, a Baba Ṛebbi, ad t-accompagner, i wakken d kečč ara iɛassen fell-as, d kečč ara iḥarben fell-as, a Baba Ṛebbi, ad tedduḍ yid-s, a Baba Ṛebbi, akk deg umecwar n tudert-is, di lḥayat-is, a Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Lila Ḥelfawi, la prière pour ma situation toujours qui est bloquée, s'il vous plaît, mon frère. Donc, Lila, donc, d yiwet n wetma-tneɣ, tesɛa tawacult-ines tettili di lɣerba, nettat mazal-itt tebɣa un regroupement familial. Ad nẓall Sidi Ṛebbi ad m-d-illi tiwwura, a wetma. C'est lui qui ouvre et personne ne peut fermer. Akka, yenna-k d nekk i yettellin, yiwen ur yezmir ad iɣleq tawwurt, tawwurt i yeldi, yiwen ur yezmir ad tt-iɣleq. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in la situation n wetma-tneɣ Lila Ḥelfawi. A Baba Ṛebbi, twalaḍ la situation-ines, tuḥwaǧ, a Baba Ṛebbi, tuḥwaǧ ad teddakel d twacult-ines, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi n twacult ay telliḍ. D kečč ara yezdin tawacult-agi di leɛnaya-k, a Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad teddakel, i wakken ad s-d-telliḍ tiwwura pour, Sidi Ṛebbi, le blocage-agi d-tettidir, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad teldi tewwurt pour, Sidi Ṛebbi, i wakken tawacult-ines ad tezdi, i wakken ad teddakel, a Baba Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, le regroupement-agi familial ad d-yili, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, di lḥayat-ines, di tudert-is, ad tefṛeḥ, a Baba Ṛebbi, ad teddakel d twacult-ines i tikkelt nniḍen, a Baba Ṛebbi, ldiɣ akk tiwwura iɣelqen i tudert-is, je la bénis am nettat, am lwacul-is, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Abdelmajid Hamam, yenna-k, celui qui est attentif à l'instruction trouvera le bonheur. Heureux ceux qui mettent sa confiance en l'Éternel. Amin. Yenna-k, amarezg n win, yenna-k win yesmeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi, ad yaf lferḥ, ad yezhu i lḥayat-ines, win yetteklen diɣen ɣef Sidi Ṛebbi. Tafeṭṭa, yenna-k, priez pour les examens de mes enfants. A baba Ṛebbi, buɛiken Sidi Ṛebbi arraw n wetma-tneɣ. Les examens-agi, a Sidi Ṛebbi, ara texdem akka. A baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken, a baba Ṛebbi, les examens n warraw-is, i wakken ad neǧḥen, i wakken a Sidi Ṛebbi ad sen-d-telliḍ tiwwura di leqraya-nsen, di lefhama-nsen, ad tili dderya iṣelḥen, dderya ara ineǧḥen akk di les projets-nsen. Je bénis, burkeɣ a baba Ṛebbi leqraya-nsen, burkeɣ a baba Ṛebbi akk les études-nsen, d kečč ara sen-d-isfehmen, d kečč ara ten-id-ismektin, d kečč ara sen-ikksen lxuf, le trac, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad neǧḥen akk di les examens-agi-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Yelli-s ugellid tẓall-d ɣef xalti Nadia, ad as-ikkes lehlak yellan deg-s, ad as-ifk Ṛebbi tazmert n tzemmurt. Tẓall-d ɣef xali Mhenna, ad as-ifk Ṛebbi tazmert, tazmert, tẓall fell-asen. Amin. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, wwiɣ-ak-in, Sidi Ṛebbi, xali-s, weltma-tneɣ Nadia akked xali-s, a Sidi Ṛebbi Mhenna. A Sidi Ṛebbi, rriɣ-n akk tudert-nsen, ṣṣeḥḥa-nsen gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, d kečč i d-ittaken tazmert. Tenniḍ wid itteklen ɣef Umeɣlal ad ttazzalen, ur ɛeggunen ara, ad leḥḥun, ur feččlen ara, ad ttafgen am lbizan. A Baba Ṛebbi, efk-asen-d tazmert, efk-asen-d lǧehd-nsen i temɣer-nsen, xas meqqrit, xas helken, a Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara sen-yilin d tazmert, d tawaṣra. Burek, a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-nsen, d kečč ara sen-d-ifken rétablissement s lɛejlan, ḥellu, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Priez pour ma fille, elle a des examens la fin du mois en France, le 30 et le 31. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in yelli-s n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, l'examen-agi ara texdem le 30 akked le 31, Sidi Ṛebbi, avril. A Baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken taqcict-agi, d kečč ara yeddun yid-s, d kečč, Sidi Ṛebbi, ara s-yefken l'intelligence, lefhama, i wakken, a Baba Ṛebbi, les examens-agi ad ɛeddin di talwit, mebla lxuf, a Baba Ṛebbi. D kečč, a Baba Ṛebbi, ara tt-isfehmen, kečč ara tt-isseɣren, ad s-d-imudden akk, a Sidi Ṛebbi, sɣur-k. Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, ad tili d lbaraka, ama i dderya-ines, i twacult-ines, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Alléluia, alléluia. Amen. Miludi Tafat, ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, ad ken-iḥrez-iken. Merci, tanemmirt a wetma. Alléluia. Bonsoir, frère Mohand, Dahbiya Marguerite, azul a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Donc, tanemmirt i wid i d-ikecmen akka di lewqat-agi. Ma llan wid yesɛan, donc, nxeẓẓer-d akka quelques sujets. Sinon, on va clôturer, aytmaten taysetmatin, parce que newweḍ-d ɣer taggara. Akka, bɣiɣ ad nekfu ccna-agi d aneggaru, akka s-nini tanemmirt i Sidi Ṛebbi, tanemmirt i Yillu. Ad nekfu ccna-agi, aytmaten taysetmatin. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Tanemmirt a Yillu, tanemmirt a Yillu, tanemmirt-ik ɣef tayri-inek. Tanemmirt a Yillu, tanemmirt a Yillu, tanemmirt-ik ɣef tayri-inek. tanemmirt-ik ɣef tayri-inek. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ḥnin ɣef wayen akk i d-nedder. Sidi Ṛebbi ɛzizen, izgel almi d tura, tanemmirt ay Ameɣlal ɣef ṛṛeḥma-k, tanemmirt ay Ameɣlal. Ṣaḥit a baba-tneɣ, imi Sidi Ṛebbi tburkeḍ tameddit-agi, tanemmirt ɣef aysetma d wayetma i d-iqqimen di lewqat-agi. Sidi Ṛebbi, d kečč ara ibarken akk iḍes-nsen, d kečč ara ibarken akk a Baba Ṛebbi, akk aytmaten d taysetmatin, ayen akka neẓẓa, ayen akka i nezreɛ a Baba Ṛebbi tameddit-agi, ayen i nesla seg wawal-ik a Baba Ṛebbi ad t-tzerɛeḍ deg wulawen-nneɣ. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik ɣef lewqat i nesɛedda fazen di lmeḥḍar-inek, di tiltin-inek, di la présence-inek. K-iniɣ ṣaḥit a baba-tneɣ, ṣaḥit ay Ameɣlal, burek a Baba Ṛebbi akk yessetma d wayetma, d lewqat i d-iqqimen di tudert-nneɣ, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Amen. Tanemmirt-nwen, Ṛebbi ad ken-ibarek ay atmaten taysetmatin, akka ttḥadaret iman-nwen. Lbaraka n Umeɣlal, Sidi Ṛebbi, ɣef yal yiwen d yal yiwet, akka neǧǧa-ken di talwit n Yasuɛ Lmasiḥ. Iḍ ameggaz, akka tirga lɛali, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Yillu uḥnin. Amin.